Kah meuninggai sibuleuen teuk. Langsung aja ketik. Kah meuninggai 5 uroe teuk. Paih geupeugah, paih bak jalan linto nyang nikah jih 2 buleuen, geupeugah jih kah meuninggai 5 uroe teuk. Nikah 2 buleuen teuk, meuninggai 5 uroe teuk. Thank you, thank you, kalian tap-tap layar. Malam ni telepon dari Badui singoh tu dia. Jadi yang pakan singoh, lu 5 uroe teuk meuninggai tu. Nek, nek, nek. Cek Tri, Nisa, Cek T, saboh keluarga. Meucat, meucat. Teupidi batée. Hana lé beudiri, ka iduek. Hana peue-peue, hana peue-peue, mak. Aneuk miet gimana ni? Aneuk miet hana hukôm ni. Aneuk miet lumur pungo sama. Nyoe deungku batée, batée. Makanya meunyoe lumur teumon lam padé ni akoh ipu nyang dak calon. Cicah ni deungku lumur, ibarat kena baju padé tanyoe, cok padang empat ni akoh ipu lumur, ni dak calon. Hana hukôm lagi. Lagèe ureueng puwoe jak bak jalan geucok kueh droe, ngana bak keudè geucok kueh pajoh ju. Apa lagèe bayeue teumanyong geuteupeue droe utai? Ha? Nyang cok ureueng puwoe, nyoe teulakèe bayeue beutôi sadub. Hana hukôm, hana hukôm. Maka lôn peugah meunoe, nyak ingat cak kokoh. Nyang malam nyoe keunan mak mé sinyak, meunyoe lakèe kacang teubiet jak bloe. Dah cuti-cuti. Nyang ka, wah, mak jak bloe, jak bloe. Keupeue meunan, dek, dek bokon ni. Ya, na masa jih enteuk makin göt ngon sinyak, insya Allah enteuk di Tuhan tanyoe göt enteuk. Bèk poh-poh. Na mantong aneuk miet. Aneuk miet nyoe tajok tem-tem, nyoe gadôh teumé suet patri hana piôh. Meuisu bola-bola, pindah per-per, keu ruah mandum baru puah. Tabloe moto bunoe rumoh, cok uroe ka taliban. Bah binéh keudeh, bah binéh keudeh, meunan, na mantong aneuk miet. Bokai lé mak, bèk lé keunan. Jadi, meuninggai. Meuninggai geusom tiga, teumpat, sabab, watèe. Hai peugah. Hai peugah. Tapi meunyoe ka trok watèe maté, maté ju. Meuseu meuninggai pat, bak jalan moto, bak jalan moto meuninggai. Ham lé pat, ham ubah lagi. Si Nazim, sahabat Nabi Sulaiman, si Nazim. Iduek lam istana Nabi Sulaiman, deungon Nabi Sulaiman duek-duek. Meuninggai geusom tiga, teumpat, sabab, watèe. Hai peugah. Hai peugah. Tapi meunyoe ka trok watèe maté, maté ju. Meuseu meuninggai pat, bak jalan moto, bak jalan moto meuninggai. Ham lé pat, ham ubah lagi. Si Nazim, sahabat Nabi Sulaiman, si Nazim. Iduek lam istana Nabi Sulaiman, deungon Nabi Sulaiman duek-duek. Tiba-tiba muncul teuh ureueng bak pintoe istana Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kaya. Kaya. Kaya Nabi Sulaiman. Dudoe teuh ureueng bak pintoe. Si Nazim sahabat geuh nyang sampéng. Geuh teuh jih. Hana trép geupandang-pandang gadôh. Watèe gadôh, si Nazim geutanyong bak Nabi Sulaiman, "Ya Nabi Allah Sulaiman, nyang dong bak pintoe nyan soe?" "Pakon deh? Ka bunoe ka geuh lôn." "Pakon? Ka bunoe ka geuh lôn." Pandangan nyan tajam that. Ateueh lom sigoe na. Soe nyan? Hana peue-peue, keuneuk hana peue-peue. Kon, bunoe geuh lôn, geuh ada beutôi. Kheun Nabi Sulaiman, nyang dong bak pintoe bunoe, nyan keuh nyan nyang peupisah ma ngon aneuk. Nyang dong bak pintoe nyan, nyan keuh nyan nyang peupisah aneuk deungon ma. Nyang dong bak pintoe nyan nyang peupisah lakoe ngon peurumoh. Nyang dong bak pintoe nyan, nyan keuh nyan nyang cok ureueng puwoe keu alam barzakh. Nyang dong bak pintoe nyan, nyan keuh nyan malaikat Izrail, malaikat maut. Ah, nyan na po kursi nyan. Hana lé lôn. Hana lé lôn. Pakon ka bunoe ka geuh lôn. Malaikat maut hana buet laén. Nyang buet cocok nyang ureueng hana lé lôn. Keu Nabi Sulaiman hana peue-peue, duek jinoe, duek jinoe hana peue-peue. Bèk, bèk. Neusom lôn. Neucok lôn, neusom lôn. Bèk lé inoe, bèk lé inoe. Enteuk meunyoe geujak enteuk na lôn lam inoe enteuk. Nabi Sulaiman tahu. Ho lôn ba, neusom lôn beujuboh neusom. Cit geujak bèk na lé inoe. Kheun Nabi Sulaiman duek jinoe. Bèk, bèk, bèk. Neusom lôn, neusom lôn. Hai klik. Nabi Sulaiman ka na mukjizat, tungkat jigeuhôi angén. Angén, Beuet si Nazem peupo teuh Bukét Hindi. Istana Nabi Sulaiman ngon Bukét Hindi jiôh. Ibeuet di langét, ipeupo aju di langét. Ateueh Bukét Hindi peuduek. Trok di Bukét Hindi, plak ipeuduek timang bin Malek Maut. Cit sampai bai paléng nyoe pat na goe. Keu malaikat Izrail, inoe keu lôn. Man, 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 meunan idéh goe, mubuet keunoe. Keu malaikat Izrail, sebenarnya kah meuninggai teuh bukét nyoe. Watée lôn nak cok nyawöng droe keuh, idéh bak rumoh Nabi Sulaiman, meutuléh maté teuh bukét nyoe. Hanjeuet lôn cok idéh sabab meutuléh inoe. Maka jih lôn bunoe lôn jak lôn kalon-kalon ilée nyan kawé. Ai dah, anam kutupu inoe kon bunoe kuintai. Ah, maka jih meunyoe kheun ureuëng jameun, kana sinyak teungoh duek-duek di rumoh plueng u jalan, mupok Honda. Kheun ureuëng jameun ka ilée di mawöt. Memang cuma malaikat Izrail ka geupreh. Ka geupreh di bak jalan, ada barangkawan idéh meuninggai jih. Makanya, 'oh watée meuninggai, jeuet huköm. Peue neupeugah lé Allah, "Lôn bi bala ka saba, Lôn bi huköm ka ridha, Lôn bi nikmat ka syukuri." Lôn bi bala ka saba, Lôn bi huköm ka ridha, Lôn bi nikmat ka syukuri. Han ka saba bala Lôn, han ka ridha huköm Lôn, han ka syukuri nikmat Lôn, ka teubiet u langét Lôn, ka mita Tuhan ka laén Lôn, ho neujak. Nyan ancaman Allah dalam hadis qudsi nyan. Neupeugah lé Allah, "Ka saba teuh bala Lôn, ka syukur nikmat Lôn, ka ridha teuh huköm Lôn. Han ka saba bala Lôn, han ka syukuri nikmat Lôn, han ka ridha huköm Lôn, ka teubiet u langét Lôn, ka mita Tuhan ka laén Lôn." Nyan ancaman. Makanya, 'oh watée bak bala, saba. 'Oh watée maté, ridha kan? Ridha, bèk klik-klik. Bèk klik-klik. Nyoe, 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 bak peugah mangat. Hai, bak peugah mangat. Tapi meunoe, neuklik jih, tapi bèk, bèk, bèk su. Meuteumé meuninggai aneuk, meuninggai lakoe, meuninggai peurumoh bèk neuklik, iteubiet su. Idong meuteumé teubiet-teubiet tamong. Ha, mu, ha, mu aneuk ku. I mata meuleng-leng, hana peue, nyang bèk meuratoh. Meunyoe na meuranggong-ranggong, ureueng maté nyoe brat lom. Ureueng maté, "Heu, bulu. Heu, bulu." Nyan brat laju nyan. Iblih mak, Iblih tujoh. Silakis, Walhan, Akwar, Zalankur, Matrus, Sidasim, Sibatar. Sibatar nyang yue klik-klik ureueng bak ureueng maté. Asai ka na ureueng ninggai ka trôh. Asai na ureueng ninggai lampôh ka trôh. Nyan iduek ju. Ihôi ikheun ju bak keuluwarga. Klik ju. Klik ju. Klik ju. Ma ka maté ka klik. Ayah ka maté. Ka klik. Ka klik ju. Ka klik ju. Neuklik. Ka iduek. Bèk klik-klik. Mangkiban ju duek. Ibarat leng-leng hana peue. Idong teubiet lé tarek di bak kheun. Ladôm leupah tarek tamong rek ngoh keunoe dalam puet. Hana peue-peue. Nyang namong bèk meurangong-rangong. Nyoe di ka meurangong-rangong, ka priek bajèe-bajèe. Ka plah bajèe-bajèe, bajèe-bajèe lamari ka tiek keudéh u yub, keudéh ka mahmoh-mahmoh luwa. Mana soe mari ka teupeu-teupeu dan dong. Di ureueng, di ureueng, di ureueng, nyoe ka u yub dong nyoe. Bèk neumeurangong-rangong watèe na ureueng ninggai, neuridha ju keudéh huköm Allah, adak neuklik di hana udép lé. Man ku kiban, hana kiban-kiban, ridha ju keudéh. Cit ka meuninggai kiban neupeugah lom. Neucok ureueng sakét, neumé rumoh sakét, kon untuk bèk maté. Ureueng sakét di rumoh, tamé rumoh sakét, kon untuk bèk maté. Peue cit useuha tanyoe mita ubat. Kullu maridin daun, tiep-tiep peunyakét na ubat, keucuali maté. Berarti cok ureueng sakét mé rumoh sakét, kon untuk bèk maté. Useuha tanyoe. Meunyoe ka jatah maté, baru tapeudong. Maté aju. Soeharto, Presiden Soeharto. Watèe sakét Soeharto, peue di dokto sampéng? Dokto ulèe, dokto ginjal, dokto paru-paru, dokto jantung, saboh peunyakét saboh dokto. Geutanyoe saboh dokto tueng peunyakét. Dia sakét Soeharto, presiden, dum dokto ngon tu. Maksud Mirah sakét ulèe, ditangani spesialis ulèe. Kheun Soeharto sakét keuieng, tangani oleh dokto keuieng. Kheun Soeharto lôn sakét lambung, tangani lé dokto lambung. Tapi watèe dum nan dokto di sampéng Soeharto, watèe trok malaikat Izrail meusaboh dokto tajeuet peugah haba. Teuiem dokto nyan. Ci peugah haba, keu meulimong kakak ucok nyan. Makanya hana pat peugah haba. Maté cok ureueng sakét mé rumoh sakét kon teubai maté. Peue cit? Useuha tanyoe keu ureueng nyan. Meunyoe ka trok maté, rumoh sakét pun maté, kareuna ladôm peuet ambulan. Trok rumoh sakét, barô geubuka pintoe ambulan, krok siuroe. Nyan na teubiet su lom, na peurupu maté, na keubah. Peue cit meunan su? Di gobnyan, di gobnyan, meutuléh maté bak pintoe rumoh sakét. Meutuléh maté. Maka jicok ilèe si ayah ba. Trok keunan maté peue lom. Jih hana tatupat, pat teuh geutuléh maté hana tatupat. Teuma nyoe nyang yo tanyoe nyang keuteungoh peusiap-siap. Bèk neupiké droeneuh meukiban udép nyoe. Oh, inoe nungku anak ka lupa lôn, nungku lambung aman, kolesterol aman, nungku rematik aman, teungoh aman, paham jangan tu? Hana nyaman lah, nyaman. Ya, makanya lé meuninggai. Berarti meuninggai, na meuninggai sakét, na meuninggai teukeujot. Meunyoe meuninggai sakét lam zikir. Cuma mak, watèe ureueng sakét, teuéh. Nyoe kan teuéh ureueng sakét. Nyan meunyoe teungoh teuéh, watèe droeneuh jak kunjong, bèk piye-piye. Bèk piye-piye ureueng sakét. Assalamualaikum, waalaikumsalam, peue sakét, nyan jantong lôn. Nyan cit nyoe, brat, cit nyoe jantong, muka-muka kamoe jantong. Bèk neupiye-piye. Neumat lé aki nyan, nyoe jantong ka brat nyoe, meuri dia teuteugah tamong aki, tamong jaroe dalam. Bèk piye-piye. Bèk piye-piye. Bah binan gitu. Bi khabar-khabar geumbira. Pane jantong, nyoe muka kamoe mungkin tanyoe le saji ié. Hana peue-peue, insya Allah hana trép lé ka teuo. Mak bèk peugah ho. Bèk peugah ho bak lawah brat lom. Bèk piye-piye. Ladôm si kakai nyoe, peue sakét jantong lôn, nyoe, nyoe jantong. Atau bak ubat. Nyoe ubat jantong, meuri nyoe, nyang kunéng nyoe jantong, nyoe, nyoe antibiotik nyoe. Nyoe, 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 dokto nyoe, peuet nyoe. Nyoe jantong mandum. Ilong punya mumpung dah. Hai mumpung sampai modok ke lagi orang sakit. Ilong kecil orang ubat banyak lagi ubat. Memang nyang ka puléh ke? Oh, puléh menuju ulah lé. Meunyoe nyan tutong jak bak sakét jantong, peue puléh peue brat. Kan nyang piye-piye. Neuduek binéh ureueng sakét, neubaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Soe zikir nyan? Zikir Nabi Yunus, Yunus. Ma, ayah, Nabi Yunus geugrob lam laôt. Allah peurintah eungkôt teulan Yunus, peuet Yunus. Iwak lingkot. 40 uroe lam prueng eungkôt Nabi Yunus. 40 uroe lam prueng eungkôt. Lhèe boh geulap, geulap malam, geulap prueng eungkôt, geulap punggong laôt. Ha, tapi Nabi Yunus lam prueng eungkôt hana meudoa. Peue cit? Geubaca zikir. Zikir peue baca? La ilaha illa anta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan zikir nyan, pertama neubaca bak ureueng sakét, nyang keudua, mak-mak nyang ka meungandong ka karab-karab lahé sinyak, beuseuring neubaca. Insya Allah mudah lahé. Lagèe Nabi Yunus geubaca zikir nyan mudah teubiet lam prueng eungkôt, meunan cit mak-mak insya Allah sinyak mudah lahé. Teuh hamil-hamil ka tuwa, ka 8 buleuen, 9 buleuen. Apai. Teungku, meusuban ka meunikah, tamai ék gugur. Rupanya gugur kon pèl nyan zikir. Baca, baca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Zikir Nabi Yunus, nyan zikir melebihi doa. Karena Nabi Yunus lam prueng eungkôt ka ngon doa, zikir nyan geubaca. Na saboh teuk zikir melebihi doa, zikir Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim icok lé Namrud cit lam apui. Watèe keuneuk rhot lam apui dalam udara, malaikat geutawar, "Ya Ibrahim, na peureulèe bantuan kamoe malaikat? Nyan apui keue nyan, nyoe rhot tutong teuk." Nabi Ibrahim langsung geujaweueb, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku. Zikir nyan geubaca, lheueh rhot lam apui. Rupanya Allah awai geupeurintah apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Berarti zikir melebihi doa saboh teuk, zikir hasbiyallah wa ni'mal. Ha, nyan nak baca nyan. Nyan zikir melebihi doa nyan. Karena Nabi Ibrahim lam udara zikir nyan baca. Na toh baca. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ya, nyan bacaan teuk bak 10 Muharram. Bak uroe geuyue baca 70 goe. Ingat jeuet teuk, berarti buleuen Muharram baca 70 goe teuk. Meuseu ada hana irama gelung hana peue. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Lakoe ka iem tadi, keumpah hai irama kèe. Nyan nyoe geuyue iem bak punyueng lakoe baca. Baca, hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallah biet. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Zikir melebihi doa padum boh? Lagèe beuet ngon rambot, jiukeue deungon likot. Dua. Pertama, Niet. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Itu apa zikir? Nabi Yunus. Yang kedua, hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu apa zikir? Nabi Ibrahim. Watèe rhot lam apui hana tutong, karena Allah perintah bak apui. Maka jih nyan ayat nyan ayat seuuem nyan. Meuseumah sakét sinyak, neucok minyeuk telon, neuboh bak badan, neubaca nyan. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kadang-kadang seuuem asoe, kompreh. Peue kheun kompreh? Boh-boh jalingkol lam éh nyan, peue kheun? Kompreh, ha? Ah, boh tok, tok. Watèe neupeuduek nyoe, pun baca. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya naru. Ah, baca nyan. Ah, watèe kompreh-kompreh sinyak, eh? Watèe kompreh lakoe. Ayah sinyak, sama. Tapi neuku, lakoe nyoe, kon seuuem nyan. Ya, ya. Meunyoe icah, meunyoe icah, hana baca sampai. Meusura beungèh geuneudong, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Kenapa kayak semua dong kah? Ulôn seuuem baca ayat seuuem. Mana peue-peue seuuem. Ladôm lakoe na kon seuuem, kreueh su. Kawé keunoe, kawé keudeh. Inoe ha meugreb mantong dum nyoe. Bak mon hana kosong. Enteuk teuka meugreb, meurom-rom bak mon. Pek-pek. Condong meusiat, takeuh tu. Tapi ladôm ureueng inong leupie leumbot. Hana sôk-sôk sapeue, geucok andok geujok. Tapi mata meuleng-leng keunong sôk meugreb-meugreb. Ha? Tapi ureueng inong ladôm na jak beuet, yakin jak beuet. Enteuk meunyoe su lakoe agak kreueh-kreueh meunan meudeuet-deuet, bèk mak seuôt-seuôt, beuh. Ha, cok ie saboh glah, peuduek ikeue musala, lheueh seumayang limong boh watèe, baca. Peue tabaca? Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Baca 129 goe. Padum boh huruf? Ya, lam, ta, fa. Padum boh? Peuet. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. 129 goe. Neupeu lagi. Neucok ie nyan, neupeuduek ateueh. Eunteuk lakoe baju bu jieb. Nah, seumpot singoh dak geumeuh nyang lok na keu keurili. Cok andok siat. Kan leumbut. Bèk lé, peue makna ya Latif? Lembut. Wahai Maha, Asmaul Husna bukan? Ya. Asmaul Husna. Makanya nyang kreueh-kreueh tu baca ya Latif. Aneuk-aneuk pih meunan nyang bateue-bateue nyan. Brat bateue. Baca ya Latif, plè lagi jok keu jih. Insya Allah. Oh. Oh, dak nyoe juga ada ke sumbangan. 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 Kon lôn peugah awai nyak abah, nyak awai neucok, bèk teuk rhom, nak tiek gleueng rhom tiek subang. Pakai lé mak. Pakai lôn peugah saya. Ya Latif. Jadi, neuteuh neujak ureueng sakét, baca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Dan bak ureueng sakét hanjeuet seumajoh. Seumajoh bila ureueng sakét makruh, hanjeuet seumajoh bila ureueng sakét. Makruh seumajoh. Kiban cit, baca zikir-zikir peue nyang mungkin, lheueh nyan ureueng sakét nyan peutalkin. Tapi, na nyang tamong bak gobnyan. Nyang peutama tamong muka itam, muka itam nyan Iblih. Nyang keudua tamong muka mirah, muka mirah Yahudi. Nyang keulhèe tamong muka kuneng, muka kuneng Nasrani. Nyan putéh, nyan roh Rasulullah. Maka jih tanyoe nyang ka harab sabe-sabe, watèe keuneuk meuninggai tanyoe, beutroh roh Rasulullah geujak peutalkin tanyoe. Karena Nabi nyoe ketika meuninggai, perpindahan alam. Maka jih geuseubut Nabi hadrati, Nabi kon meuninggai, perpindahan alam. Maka jih geukheun teuk ila hadratin Nabiyil Mustafa. Watèe gurèe-gurèe peuphon Samadiyah kon hadrati geubaca. Karena Nabi kon hakikat meuninggai, perpindahan alam. Meunyoe tanyoe biet-biet meuninggai. Maka jih watèe geubaca doa geutanyoe kon ruh geuseubut. Tsumma ila ruhi fulan binti fulin fil kubur. Memang beutôi-beutôi. Nyan Nabi kon meuninggai, perpindahan alam, geukheun hadrati. Nabi udép. Maka jih nyang taharab tanyoe sabe-sabe, watèe meuninggai tanyoe beu geutalkin lé Nabi. Cuman ék trok Nabi bak tanyoe meunurot droe teuh. Watèe mulod tanyoe na trok bak Nabi? Jih meunan jih. Watèe mulod tanyoe na trok teuh. Maka jih meunyoe Nabi nyoe bèk tahina Nabi, beu-tapeumulia Nabi. Tapeumulia Nabi, karena tanyoe peureulèe keu Nabi. Tanyoe peureulèe keu Nabi. Malaikat, mak malaikat. Di langèt. Pengawal 70 ribèe droe. Pengawal nyan, 70 ribèe droe malaikat laén nyang kawal. Dudoe saboh uroe, malaikat Jibril geujak bak Nabi. Trok malaikat Jibril bak Nabi, muka agak senyum-senyum. Neukheun lé Nabi Muhammad, "Ya Jibril, pakon ruméh that uroe nyoe muka agak senyum-senyum, pakon ruméh that?" Geujaweueb malaikat Jibril, "Ya Muhammad, lôn nak peugah khabar geumbira bak droeneuh saboh jeuet." Makna na khabar nyang taajub, na khabar nyang taajub. Kheun Nabi, "Jeuet Jibril, Jibril cerita, cukup cerita nyan." Bak saboh uroe, wahai Jibril, lôn jak di likot Bukét Kif. Saboh uroe lôn jak likot Bukét Kif, lôn deungoe na jeuritan klik. Na ureueng klik di likot bukét. Lôn jak keunan. Ban troh keunan likot bukét, lôn kalon ka malaikat teungoh klik. Pakon, kheun Nabi? Sayeuep patah ngon dua boh. Sayeuep uyueng nyan patah. Geuklik, ie mata basah bumoe. Ka kon lé ie mata biasa, ie mata darah ka teubiet. Berarti meulabô muka deungon darah karena geuklik. Brat that geuklik. Geutanyong lé Nabi, "Peue jeuet meukaru uyueb?" Nyang keu lôn tanyong bak gobnyan, "Peue jeuet droeneuh ka uyueb?" Geujaweueb lé malaikat nyang rhot nyan, "Nyang na saboh malam, malam Mi'raj, nyoe kheun Isra perjalanan bumoe, Mi'raj perjalanan langèt, keu keuteuk Isra Mi'raj. Nyoe malam Mi'raj." Kheun malaikat nyan, saboh malam, malam Mi'raj, Allah neumé Nabi Muhammad keudéh u langèt. Malaikat di langèt teungoh rukuk beudôh, teungoh sujud beudôh, teungoh ibadat-ibadat bandum beudôh. Peumulia keuhadirat Nabi. Ilôn hana beudôh. Sibok lôn ibadat droe lôn. Nabi Muhammad leupah Sidratul Muntaha, neuteurimong seumayang, geupeutrön lé Allah keunoe. Nabi lheueh geupeutrön, lôn teungoh kuduek rot. Teungoh kuduek i langét rot keunoe yub lôn. Nyoe sayub lôn patah, muka lôn ka meunuku darah. Neulakée bak Allah neupeupuléh lôn, kheun malaikat bak Jibril. Kheun malaikat Jibril, "Wah, nyoe rayeuk masalah nyoe. Peue jeuet hana neubeudoh droe Nabi Muhammad lewat?" Nyan keuh pengawal, 70 ribée droe pengawal lôn. Lôn sibuk keudroe lôn ibadat hana neubeudoh lôn. Teungoh lôn duek, rot keudroe keunoe yub lôn. Peugi lôn nyoe sayub lôn patah, muka lôn meulabu darah. Neumohon bak Allah neupeupuléh tuboh lôn. Kheun malaikat Jibril, "Uma nyoe rayeuk masalah nyoe. Peue jeuet hana beudôh Nabi Muhammad? Na tanyoe kareuna na gobnyan, na alam nyoe kareuna na gobnyan, na mandum-mandum sigala-gala nyoe kareuna na gobnyan. Peue jeuet hana beudôh?" Nyoe keuh nyoe pagi mandum. Neumohon siat, neulakée bak Allah ka geubri. Dudoe malaikat Jibril geulakée. Allah Maha Tahu. "Ya Rabb," kheun malaikat Jibril, "Ya Rabb, ya Allah, neupeupuléh keudeh malaikat nyoe, ya Allah, neupeuduek bak sot keudeh." Geuwahyu lé Allah meulalu Jibril, "Ya Jibril, peugah siat bak malaikat nyang patah sayub nyan, yue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 10 goe mangat lôn peupuléh." Dudoe kheun lé malaikat Jibril, geupeugah lé Allah, yue meuseulaweuet 10 goe keu Nabi Muhammad, baru puléh. Geumeuseulaweuet teuk, puléh sayub lagée sot, muka-muka lagée sot, geupeuduek lé Allah keudeh bak sot lom. Malaikat, kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet cuma ibadat, tinggai di langét, peungawal 70 ribée droe nyang kawal gobnyan. Cuma hana geubeudôh Nabi lewat di langét nyoe yub rot. Geutanyoe manusia bergelimang deungon desya, tapajoh galak-galak suka-suka, taibadat meunyoe meunan-meunan meutan. Ah watée ureuëng ramé-ramé jak peurayeuk uroe lahé Nabi, han teusuet di rumoh tajak keunoe. Aléh ho keunoe rot nyoe. Adakala ka trok keunoe, neubeudôh lé jak minah. Tée ureuëng geuceurita Nabi, han ék deungoe. Neuwoe ju meunan neupeulikot, malaikat dum, dum nyoe deuh malaikat han tajak unoe. Watée neuwoe keu malaikat geutuléh ju. Singoh tée uroe kiamat meutamah bak eu teuh, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, neucok lôn, neucok lôn, hai lôn teundé tuum that-that." Nyang keunan geutu'oh malaikat, inoe hat cok. Inoe hat icok droe. Até ceurita Nabi Muhammad di donya meuka deungoe hai. Meunan juga peulikot. Tan ka niet na Nabi Muhammad ka peugah nyan soe. Angin na mo bak oi pada macam jak lom. Nyang keujeuet sigohlom geutimplak teungoh hati-hati. Geusigohlom geutimplak teungoh hati-hati. Kaji meunyoe na maulid mak hai neudeungoe mé bantai éh. Peugah bangon hati-hati ka peugah lom keu lawa tiga-tiga ni. Meucat. Pidie, Kabupaten Pidie, batée meucat. Na geuklik Nabi ingat geutanyoe. Nyan keuh malaikat. Malaikat cuma hana geubeudôh dari langét rot. Malaikat. Jadi hati-hati ngon Nabi. Bék peuhina-hina Nabi, peumulia Nabi. Ya, nyang taharab watée keuneuk meuninggai beutrok na Nabi nyang peutalkin. Lheueh meuninggai tanyoe, geucok tanyoe geupeujam mata, alheuh nyan geupeuduek jaroe di ateueh dada, ka seuleusai mandum, barô peutamong lam kama seumanoe. Lheueh seumanoe peugafan seumayang mé u jrat. Troh keudeh u jrat, ban tapeuduek binéh kubu ka lakée woe. Kuwoe lôn, kuwoe lôn, kuwoe lôn, bék tanom lôn, bék tanom lôn, teutap tanom. Lheueh peutamong lam liang lahat, tôb kubu, peuduek batée, plée ié, gleng bak lawa, beudôh woe. Ka trok. Ya janazah, beudôh. Teuduek lagée tu. Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Lapan boh pertanyaan. Bak takira-kira padum boh ita jaweueb? Duduk amai. Ha, ureueng peugah. Meuteutapai jih nunggu. Keu nyang tapaham jaweueb. Keu nyang tapaham jaweueb, sabab nyang jaweueb amalan. Abéh geutanyoe lapan, teudong ureueng lam kubu. Cukup tari teudong. Kheun malaikat Mungkar Nakir, "Ya janazah, man hazar rajul?" Hai manyét, nyoe soe nyoe? Soe nyoe? Nabi Muhammad teudong. Cukup tari teudong. Geutanyoe lam donya keu Nabi hana tagalak ka keumoe. Oh. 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 Su hai teubiet. Oh. Kudeungoe-deungoe na. Kudeungoe-deungoe na. Oh, nyoe pam geubeudôh. Oh, geubeudôh kan. Nabi Muhammad hana jaweueb. Pakon? Karena lam donya hana galak keu Nabi, hana seunang keu Nabi. Wah, ureueng watèe tacerita kuburan, biasa mantong. Tacerita kiamat, biasa mantong. Tacerita syeuruga, biasa mantong. Tacerita neuraka, biasa mantong. Tacerita BLT, teumang ju punyueng. Ada peujeuet. Makanya, mak, lheueh lam kubu, duek lam kubu. Nyan, al-muksu fil kubur, meunetap lam kubu. Uleue, kala, limpeuen, ulat. Uleue lam kubu, ulèe. Iku teubiet mata uroe, ulèe lhok mata uroe, ôk nam panyang. Nyang uleue lam kubu. Syujaul Aqra. Syujaul Aqra, nyang uleue lam kubu, hana pat lakèe bantu. Ulat. Limong macam gob cok. Peurtama, nyawöng geucok lé malaikat. Dua, asoe pajoh lé ulat. Tiga, tuleueng ipajoh lé tanoh. Empat, harta icok lé waréh. Lima, amalan icok gob. Mong boh gob cok. Peurtama, nyawöng geucok lé malaikat, hak geucok, karena nyawöng titipan. Keudua, asoe ipajoh lé ulat, hak ipajoh, karena ka lam tanoh. Keulhèe, tuleueng ipajoh lé tanoh, hak ipajoh, karena tanyoe lam tanoh. Keupeuet, harta icok lé waréh, hak icok, tanyoe ka meuninggai. Nam janah na jok harta keu waréh. Nah, na ureueng dua lom bak seumula gapeuh lé idong. Hana lé. Hana lé. Uroe nyoe blang tanyoe singoh blang gob. Mandum icok lé waréh, tinggai keunangan. Saboh teuk, amalan icok gob cukôp sakét. Meunyoe nyang peuet macam hak icok, nyang saboh hana hak icok, amalan. Tanyoe nyang jak beuet, tanyoe seumeubeuet, tanyoe seudeukah, tanyoe zikir, tanyoe meuratéb, tanyoe maulid, amalan icok gob cukôp sakét. Peue jih icok? Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan lagèe apui pajoh kayèe su. Gleh. Geumupat ju, mupat, peugah keu gob, fitnah gob, buka aéb gob, caci maki gob, gleh amalan hana lé. Di langit ada matahari, di bumi banyak orang iri. Mulutnya tajam-tajam, tak jaga perasaan, sibuk mencari kesalahan orang. Tahu tak? Mubuet tu. Makanya bèk amalan icok gob singoh sedih. Pakon sedih? Mulut tajam-tajam. Diam keudeh. Dua boh peunyakét hék that tapinah, dengki ngon kuéh. Angkuh ngon kuéh. Kuéh leubeh gob hai taeu. Kuéh leubeh gob hai taeu. Angkuh dan leubeh droe hai eu gob. Nyan dua boh kuéh tapinah. Kaya gob beungéh, malém gob beungéh, carông gob beungéh, na saja beungéh. Nyan kuéh. Angkuh, dan leubeh droe eu gob. Teuka ka geubi malém, ka eu gob ngon keumata. Nyan keuh hana jilah, hana jilah. Apa nyang jilah nyan? Hai ke rupanya. Keujeuet mak ayah, babina neukeujeuet gob bloe kulkas geubloe aju. Nyoe gob bloe kulkas, tanyoe keudinginan. Ha? Gob bloe kompor, tanyoe keupanasan. Na saja buet. Amri kan seunang, uku alhamdulillah ya Allah, kai bloe kulkas, kenapa kau lakée éh buleuen puasa? Nyoe hana cit beungéh hana mampu. Gob peugöt rumoh cukéh deungon nyan, kupeugah wakah nyan hana jeulaih keu nyan. Bah dina ni jadi mak. Baik lé. Soe mangat kaya ngon gasien? Gasien, kaya lah. Nyoe. Wah, nyoe pek-pek ju nyoe gasien. Inan dari lé, meunyoe lagée nyoe udeb sederhana, aman, peuriksa uroe kiamat hana that lagée hisab. Lôn na péng 5 ribée, mak na péng 500 ribée, sama-sama tamong bak swalayan, bak supermarket. Jadi lôn 5 ribée péng. Lôn tamong ju bak pintoe na pluek éh, pluek éh. Éh krim, éh wos. Lôn cok éh singoh, lôn jok bak kasir. Tip. Padum? 5 ribée. Teubiet ju. Droeneuh na péng 500. Wéh, wéh lam swalayan. Pampers, susu. Anu debu-debu tu dah raga. Mong boh raga. Mé bak kasir. Trok bak kasir, tit. Tit. Ka sijeuem mantong tak tit. Lôn tanyong, soe trép bak kasir, lôn ngon lôn. Sidroe kan? Pakon trép? Le péng. Ilôn beu bagas? Di péng. Soe trép bak hisab ureueng kaya ngon ureueng gasien? Kaya. Jaweueb nyoe. Pane péng ka peugöt rumoh? Pane péng ka bloe beusoe? Pane péng ka bloe simen? Pane péng ka bloe plafon? Pane péng ka bloe AC? Pane péng ka bloe anoe? Pane péng ka bloe seng? Pane péng ka bloe cèt? Pane péng ka bloe kloset? Pane péng, jaweueb gleh di sinoe. Maka jih mangat taduek rumoh bantuan. Pane péng ka peugöt rumoh bantuan, lewat dulu. Hah? Nyan bèk lakèe bantuan. Tapi rumoh bantuan, meunyoe na rumoh bèk lakèe. Hah? Nyoe nyang gempa Pidie Jaya, nyang keunong tsunami Banda Aceh, nyang lakèe rumoh bantuan tanyoe. Aneh buet. Nyan dek teumong awak tim ni, Pak, ni, ni. Ini, Pak, ini batu batanya, Pak, renggang, Pak. Waktu gempa, Pak. Ini roboh, Pak. Nah, ni kira aju, Pak, kai kira apa, eh? Padahai cit ceudah keudroe. Ka peugah awak keuneuk gempa. Bèk meunan. Meunyoe rumoh bantuan, meunyoe memang na rumoh hana butuh bèk lakèe. Meunyoe memang nyang hana keubiet-keubiet barô talakèe, meunan jih. Ka keubiet-keubiet hana butuh, nyoe na bèk lakèe. Karena meunoe, "Lam takallama fil mahdi illa bi thalathatin." Hana ipeugah haba aneuk miet lam ayôn nyan keucuali lhèe droe. Nyang peurtama, Nabi Isa. Nyang keudua, aneuk Teungku Lima. Nyang keulhèe, aneuk jitudoh keu Juraij. Nabi Isa, jak tudoh aneuk zina. Mantong ubit lam ayôn geupeugah keudroe geuh, "Ana ruhullah, ana ruhullah, ana ruhullah." Lôn roh, roh Allah. Langsung geujaweueb keudroe. Nyang mantong ubit. Umum jih aneuk miet peugah haba padum thôn? 2, mak, 2 thôn. Tapi nyoe ka 16 thôn. Mantong manyak that-that ka jeuet peugah haba. Keudua, aneuk keu Teungku Lima. Geucok aneuk keu Teungku Lima, mantong manyak, mantong bayi jih. Geumè bak jalan. Deuh geu ureueng ipoh. Bak jalan jipoh lé, dipoh lé, geubeudôh lé, dipoh lé, geubeudôh lé, dipoh. Kobra ipoh. Gobnyan deungon Teungku Sinyak. Latée geuh. Geukheun lom, "Ya Allah, neubi aneuk lôn singoh watèe rayeuk bèk keu lagèe aneuk, bèk lagèe gobnyan ipoh-poh." Geukheun, aneuk lam lingkô, "Ya Allah, neubi aneuk lôn singoh watèe rayeuk bèk keu lagèe nyan ipoh-poh." Putôh haba mak, iseuôt jih lam lingkô, "Ya Allah, neubi lôn beu keu lagèe nyan." Poh pikeran kok, meuhai seuôt hana manyak bayi. Hana geupeurumeuen, geujak lom. Dan geujak deuh ureueng kaya jak ngon unta, mè geurobak, mè barang-barang. Itu bisul, "Ya Allah, Teungku, Neubi aneuk lôn singoh bu keu lagèe gobnyan kaya. Putôh haba mat, soe yue, ya Allah, Teungku, neubi lôn bèk keu lagèe nyan. Oh, pikiran meunan. Trok bak seumut geutanyoe, keubeutulan até geutanyoe. Hai nyak. Pakon bunoe teuh bak jalan watèe na ureueng ipoh-poh lôn lakèe droe watèe rayeuk bèk poh-poh, keupeue lakèe kah bak lagèe nyan. Isot. Mamak hana teupeue. Nyang ipoh-poh nyan ureueng keunong fitnah bak gob, mak. Ureueng keunong fitnah bak gob, mak. Gobnyan na salah geubri fitnah. Maka jih leubeh gèt ureueng keunong fitnah daripada tanyoe meunjadi tukang fitnah, mak. Lôn leubeh gèt ipoh-poh lagèe difitnah lé gob daripada lôn jeuet keu tukang fitnah. Maséh ulèe, mak. Man meunoe di na ureueng kaya meunoe kulakèe kah ureueng kaya, peue kah kulakèe bèk? Mak na teupeue, nyan nyang geumé meunoe nyang kaya nyan, na unta, na geureubah, na macam-macam, nyan ka na taloe gata hareuem, mak. Peue na lakèe lôn nyang kaya hareuem hana peureulèe keudeh, leubeh gèt lôn ngon jih nyoe udép lam haleue, keupeue lôn kaya hareuem. Gèt, gèt, Teungku. Teuima, hana peurawa. Hana dia teutap gob kaya bèk harok that lé, lôn teuntèe. Meunoe. Aja ngon bicak nyan minta aman deh. Laén moto-moto mewah nyan. Oh, mudah that lôn tu. Mudah. Tap kaho seubeh-seubeh tamiyueng tika hana mé lom. Trép. Maka jih geupeugah lé kitab, han meusapat haleue bak ureueng teuga nafsu, han meusapat beutôi bak ureueng le haba, han meudapat syafaat bak ureueng beungèh. Lhèe boh, na kitab na tuléh, kitab Jawoe. Han meusapat haleue bak ureueng teuga nafsu. Meunyoe nafsu teuga haleue na. Peureulèe nyoe, peureulèe nyoe, peureulèe jih, peureulèe nyoe, peureulèe jih, peureulèe nyoe, peureulèe jih. Cara teumita. Nyang hai tem sapat jih dua. Nyang keudua hai tem sapat beutôi bak ureueng le haba, cit jih haba lagi. Ada dua bak dia kira aju kan. Beurasa intat linto kira aju budi kan. Ha tu kue meto kira aju. Ada tu putih jai haba, nyan beutôi. Ha tu nyan. Ureueng le haba beutôi. Ya, ya. Nyang keulhèe, han meusapat syafaat bak ureueng beungèh. Nyoe ka beungèh na syafaat lé. Aci mak beurukon deungon tetangga hana beungèh-beungèh, saat na geujok kuah leumak. Seulama dipaké, hana lé. Hana lé geureupu. Maka jih hana meusapat syafaat bak ureueng beungèh. Wan nafsu katiflain tuhmilu syabba ala hubbi radha'i wa in taftin yanfasimi. Nafsu tanyoe lagèe sinyak diji bak mak dimom susu, meunyoe sinyak hana salah sampai tuha imom laju. Nafsu tanyoe lagèe sinyak diji bak mak dimom susu, meunyoe sinyak hana salah sampai tuha imom laju. Macam. Ha, makanya mak-mak umur 2 thôn beubobol sum. Ha, bèk imom. Ha, ladôm tuwoe lah. Korai. Jadi sampai tuha imom laju. Maka jih hati-hatilah tentang nafsu. Jadi masalah bunoe rumoh, ka keuh nyang peugah haba aneuk miet lam ayunan sidroe Nabi Isa, keudua aneuk Teungku Lima, keutiga aneuk dudoe si Jurit. Si Jurit ureueng taat, saleh jih, meuratéb keudroe lam kubu. Na rangkang jih saboh, lam rangkang nyan boh sabah lam rangkang, Quran, geubuet keudroe. Saboh uroe trok mak ai. Jurit. Teungoh seumayang, gimana tu? Seumayang ni. Hana teupeue. Lam até jih, "Ya Allah, nyoe seumayang lôn di luwa mak lôn. Nyoe seumayang lôn di luwa mak lôn. Droeneuh po lôn. Ya Allah, droeneuh po lôn, nyoe seumayang lôn di luwa mak lôn." Jih laju seumayang, mak iwoe. Uroe keudua jak lom. Nyoe maté api, berarti tapi pakai. Nyoe maté dakwah, berarti tapi pakai. Teungoh seumayang. Latih. Ya Allah, latih. Droeneuh po lôn, nyoe seumayang lôn di luwa mak lôn. Uroe keulhèe jak lom. Teungoh seumayang lom, tapi sabe teungoh seumayang aneuk muda taat. Ha, nyoe sabe-sabe TikTok bak HP. Jurit neuk. Teungoh seumayang lom. Latih, ya Allah, droeneuh po lôn, nyoe seumayang lôn di luwa mak lôn. Mak ka lhèe goe geujak hai geuteuli. Itu. Ya Allah. Ya Allah, meunyoe lagèe nyoe akai aneuk lôn, kuhôi-hôi hai teuôt, bukan lôn kupeulahé, kupeututu, tapi lôn nyang na, ya Allah. Neuteumalèe aneuk lôn keudéh, ya Allah. Nyang keujeuet rupanya. rupanya doa mak. Droeneuh ngon si inong kan keuneuk tutong, keuneuk jaga-jaga, beutôi nyang brat keunan. Racun lah, racun. Keunan keu, mak lôn, lôn jak bak toilet, bèk kajak. Lôn jak lôn bak toilet, bèk kajak. Lôn jak, bèk kajak. Lôn jak, jak, jak. Jak aju lagèe itu, jak, jak. Habis kuota. Nyang dikheun amal tahdid, yue bermakna that. Ijak. Tinggai manoe treun duit, nyan lagi 3 minit treun. Nyang keujah hana peubantah-bantah mak keunoe. Doa ma keu aneuk lagèe doa Nabi keu umat hana hijab. Makajih ureueng si inong hati-hati, rayeuk droe ngon kamoe ayah. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe rayeuk ma ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk ma ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk ma ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk ma ngon ayah?" "Abuka." Lhèe goe keu mak, sigoe keu ayah. Bak mak lhèe macam, kandong, peulahé, peususu. Bak ayah teupeue kaji lhèe boh bak mak. Geujak mak hareukat martabat rayeuk. Nyoe tajok péng keu mak 10 ribèe, keu ayah 10 ribèe mantong. Keu ayah pandang bulu. Tong pandang bulu ya, nak nyoe cut. Makanya ngon mak hati-hati. Ya, karena doa mak nyan racun kan. Tapi jurek deungon kheun meunan, bit-bit sikeunan. Teungoh malam na ureueng jak bak rumoh jih jak hôi. Jurek. Jurek. Hai peurumoh. Ibeudôh aneuk dara nyan jak ju aneuk peurumoh. Adik trok keudeh bak binéh bukét, lheueh meurumpok ngon awak laén. Ngon awak peureubi kaméng meurumpok. Di tagam nyan ipiôh kaméng-kaméng meurok jih. Dudoe si dara nyan kan ka na aneuk. Watèe aneuk ka trép hamil jih kan ka lahé. Watèe ka lahé aneuk, ya amé teuh bak hakém. Ya peugah keu tanyoe nyoe bak geuji ya. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Nyoe ya lingkue nyoe aneuk jurét. Awak bak droeneuh. Man geudeungoe lé geuchik, hana geudeungoe lé, peugah pengumuman. Pengumuman, nyoe jak bak gubuk jurét. Buet ibu. Beudôh mudang tu nyan, trok keunan bak gubuk jurét, hana kong, hana saleuem, geurubang-geurubung trong pintoe, tarek jurét teungoh meuradit. Tarek jipoh jurét tu, mak ipoh. Muka ka keumong. Hana teumé pakon, rubang-rubung ipoh. Dudoe ikheun keukrek. Pakon ipoh tu. Pakon ipoh, kaca ni kepat. Aneuk kawin lam ilong. Nyan keuh, dapat kamu tapré. Aneuk lam ilong. Nyang muka di tangoe ilé. Bibi ka lagèe babah mari lam pintoe. Aku mau ipoh. Pat aneuk ilong. Pat aneuk kacau tu. Ikheun sikrek, "Neupeuidin siat, lôn jak seumayang sunat dua rakaat." Jeuet, ikheun mangat jaga bak blueng, tapoh lom nyan. Dudoe beudôh jurét lheueh udhu, jak seumayang. Watèe jak seumayang, lheueh seumayang, ibeudôh teuk. Itanyong sikrek, "Toh aneuk nyang neutudôh aneuk lôn?" Cok bak aneuk teuh. Lheueh nyan dudoe ipeuduek teulunjuk bak pusat bayi peuduek. Hai nyak, ka jipeugah teuh yah teuh. Deungon idin Allah, nyak nyan jaweueb di dalam kueh. Ayah lôn nyang beureubi-beureubi kaméng. Ayah lôn nyang beureubi-beureubi kaméng, kheun di jurét, kheun di jurét, kheun di jurét. Teungam yôh, aneuk mantong bayi. Mantong bayi lam kandongan, mantong bayi lam lingkue. Ipeuduek teulunjuk jurét bak pusat, jaweueb nyoe. Ayah lôn nyang peureubi-peureubi kaméng kheun di jurét. Awak nyang poh bunoe kai, enggak terlepas bunoe tak kapoh juga. Kan, sampai lôn pengumuman padang nah. Hai tu, nyang sukong tak bunoe tak muka gua, bagaimana? Engka jih meunoe jih, katanya nilai kita suruh juga. Kai lôn pening aku boleh dengar dah, mak geucok muka gop nan jumui dah. Dudoe nyang poh-poh bunoe payah jak com jaroe jurét. Jurét ka peumeu'ah, kamoe ka meupoh kah, kah na salah jurét, kamoe jak nampu, tanyong han sapeue tan poh ju ka peumeu'ah kamoe jurét. Peue göt akai muda jurét nyan? Itu göt. Hana peue-peue memang awak kah sikali lagi oleh poh lagèe meu'ah. Hana peue-peue. Itu orang na awak gampông. Jurét. Nyoe gubuk kah nyang ka lheueh kamoe tot? Hana lé gubuk ka tot. Gubuk nyang ka lheueh kamoe teuet, musala-musala kah ka tutôp, bom-bom sabah ka tutôp. Nyoe kamoe tuka laén, tika-tika kamoe bloe laén, gubuk-gubuk nyoe kamoe ukir keu deungon méuh, kiban cara kah beuteunang jurét. Nyan baru seuôt jurét. Gubuk lôn lagèe neuteuet meunan teuk. Meunyoe neuteuet trieng, trieng neupeugöt, meunyoe neuteuet tika sikèe, tika sikèe nyan topék leubeh pada nyan. Nyan jurét. Aneuk jurét. Di Dayok gob keunong geumpa, tanyoe ipeugöt rumoh. Nyan peue jurét peue meuteupét akai. Makanya rumoh bantuan kira-kira hana butuh bèk lakèe, bèk sampai lakèe rumoh bantuan. Bukan lé mak, lôn pernah cerita. Aku dan aku daripada engkau. Geucok lé malaikat, geulemparkan dalam neraka, lagèe aneuk panah po rhot bak punggong neraka. Karena bak punggong neraka inan na tokoh kafir, Fir'aun, Karun dan Haman. Maka mak ayah, kri pakaban ban pakakri, salat bèk tinggai. Teukeudi teungeut qadha. Meunyoe seumayang lam watèe geukheun adaan. Meunyoe di luwa watèe geukheun qadhaan. Meunyoe ka lheueh sigoe seumayang sigoe teuk, i'adatan. Karena biasa lheueh seumayang luho, poh 1 seumayang luho. Teungoh 2 duek pajoh bu. Bak garo-garo. Ka han diplah hana meupluek. Ya Allah, luho ka lôn seumayang han diplah hana meupluek. Berarti bunoe kan hana, apa kan? Han diplah, berarti kan hana trok uduk. Berarti lepas balek, yak uduk, yak salat kembali. Nyan kali adaan. I'adah, i'adah kheun, kali sigoe. Man teungku jeuet qadha seumayang? Aduh, dan nyang jeuet. Man nama an sholati au nasiha fayusalliha iza tazakkaraha. Ureueng teungeut, ureueng tuwoe geuseumayang watèe teuingat. Bèk, ureueng teungeut pajan teuingat? Oh, watèe jaga, pajan teungeut teuingat. Makanya, meunyoe jaga suboh poh 8, poh 8 seumayang suboh. Uduk aju langsung solat. Baca kunut lom. Allahummahdini fiman hadait. Keu lakoe poh suboh poh 8 qadha. Bèk neuteu'oh qadha bateue. Seumayang ju. Ya, qadhaan. Makanya salat bèk tinggai-tinggai. Bukan mak enteuk ka kisah salat. Jadi nyoe neupeugah tentang masalah Aminah nyang kandong Nabi, alias Asyifa ibu bidan Nabi. Nyang keulhèe Suwaibah, Suwaibah budak-budak. Nyang keupeuet Halimatus Sa'diyah, ibu susu Nabi. Nabi watèe lahé geupeususu lé manusia. Maka mak watèe lahé sinyak peususu lé droeneuh. Bèk jok bak laén. Makna laén ngon susu leumo. Maka jih tateupeue peue hék tahôi lam wie tamong. Iwoe pih teuka ngon awak nyoe woe. Mai iji waki jih peuet aki. Susu droeneuh. Ha. Aminah mak Nabi, Asyifa ibu bidan Nabi, Suwaibah budak Abu Lahab, Halimatus Sa'diyah ibu susu Nabi. Empat wanita, empat makna. Makna nyan geujok keu ureueng peugah maulid. Pertama, Aminah, makna Aminah aman. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat keamanan, ketentraman dalam udép, geucok bak kata-kata Aminah. Makna Aminah aman. Soe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat keamanan, ketentraman dalam udép. Teungku, sabe-sabe kumeuleuet, tapi hana aman-aman. Taat, Teungku, taat ka lôn, Teungku. Kira aju, ka kira bak Teungku lé. Nyan mungkin kan, meuleuet sabe-sabe na hana aman, na nyang salah lam meuleuet nyan. Enteuk-enteuk taeu pat salah nyan. Nyang keudua, Asyifa. Asyifa ibu bidan Nabi. Makna Asyifa obat, kesembuhan. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat kesembuhan bak segala penyakit. Sabe-sabe kumeuleuet, tapi peunyakét na puléh-puléh. Na salah bak meuleuet. Tiga, Suwaibah. Suwaibah budak Abu Lahab. Makna Suwaibah pahala. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat pahala bak Allah. Empat, Halimatus Sa'diyah. Sa'di, makna Sa'di keberuntungan. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat keberuntungan dunia dan akhirah. Maka peuet droe ureueng inong peuet macam makna. Makna nyan geujok keu ureueng peugah meuleuet. Meurumpok aman, meurumpok pahala, meurumpok obat, meurumpok keubeuruntungan. Kamoe ureuëng gampông kamoe na meurumpok peue nyan, Teungku? Meurumpok meunyoe na neupeulihara peuet teuk. Peurtama, syarat peugöt mulod ikhlas. Beuikhlas that-that. Nyoe alhamdulillah ikhlas, ikhlas that. Brat that ikhlas. Nyang teupeue ikhlas bainahu wa bainallah, droe deungon Allah nyang teupeue. Bak gob dak peugah, ngok-ngok aju. Nyang keudua, syarat peugöt mulod bèk na buet maksiat bak teumpat mulod. Bèk na patong-patong bak teumpat mulod, bateue mulod. La tadkhulul malaikah baitan fihi suratun wa kalbun, han tamong malaikat bak rumoh nyang na asèe nyang na patong, tidak masuk malaikat. Nyoe asèe dikeue ka hana, patong pih na. Nyoe rumoh nyang hana tamong malaikat, rumoh na asèe, rumoh na patong, rumoh putôh keuluwarga, rumoh durhaka mak ngon ayah, rumoh pajoh hareuem, tidak masuk malaikat. Malaikat rahmat tidak masuk, malaikat maut tetap masuk. Begitu kau mita aneuk asèe dua aneuk nyak seulamat bak nyoe, oh ha. Malaikat maut dalam pung asèe gajok kan. Tapi ulama sufi makna la tadkhulul malaikah baitan, baitan nyan kon rumoh, meunyoe ulama sufi, até. Berarti tidak masuk malaikat pada hati yang ada anjing yang bergonggong. Apa anjing di dalam hati? Dengki, tamak, ria, sombong, ujub, itu anjing yang bergonggong. Tidak masuk malaikat rahmat pada hati yang punya anjing yang bergonggong. Makanya pakon udép susah, malaikat gaséh sayang hana geujak bak tanyoe. Pakon hana geujak? Meukaleueng anjing yang bergonggong. Mana anjingnya? Dengkinya, tamaknya, sombongnya, rianya, ujubnya. 10 anjing bergonggong. Mak kira-kira na lam até, ya? Hana payah tanyong. Aku ong peugah, gob bloe kulkas, dong kolesterol. Gob peudong toko, nyang umang hana umpu, kata. Tapi mak ayah meunyoe ka na ikot-ikot pengajian kan, insya Allah ho siuroe ho geu akai tu. Nyoe bumtuah lôn peugah nyan. Pakon? Karena kan watèe tamunoe bab-bab rezeki, hana beungèh keu gob, hana benci keu gob. Rezeki geubagi peuet. Na mamluk, na mau'ud, na madmun, na maksum. Mamluk rezeki yang dimiliki. Contoh, bajèe bak lôn, bajèe bak mak, bajèe bak teungku. Nyoe nyang keu bajèe tanyoe, ha? Nyoe nyang malam nyoe, nyoe keu nyoe bajèe tanyoe. Nyang lamari, kon. Kon. Tameulakèe panyang umu. Kadang bak tawoe dari sinoe mupok meuninggai. Bajèe lamari teupo? Ha? Takot. Berarti nyang ada tanyoe, nyang tasok nyoe. Kuéh lam kulkas na boh tien peuet neuk lam toples. Si ka bunoe teupo kalian teupo. Woe ceuramah ya pajoh. Lôn keumeung tanyong, aneuk tien lam toples teupo? Ada droen bak tagoe? Ada gob, ya ada tanyoe nyang tapajoh bunoe seupôt. Maka jih bunoe pajoh babeh. Nyoe taharap-harap tawoe dakwah tapajoh neutrin, trok u rumoh plôk tinggai. Nyang ada tanyoe nyang ka tapajoh. Dua, tiga, péng. Ayah na péng bak ATM 1 juta, na nyang 15 juta, na nyang 1 miliar, na nyang triliun. Tumpôk beungkak ATM. Tapi ka na dara neuh, ka na ta umi, ka na ta teungku, ka na ta lôn. Ata gob. Nyang ata ayah, watèe neutamong lam masjid bunoe, na neumè péng meuribèe neutiek lam céléng. Nyang keu nyan? Nyang 15 triliun, galau. Nyang 2000, nyang ka taroh dan tiek lam céléng. Ban neuteubiet bak meuseujid, neujak bak mon, jak buang air kecil. Meusireuek geuluwa. Tuang keunong ulèe ngon binéh kulah. Meuninggai. Nyang bak ATM 15 triliun teupo? Ata gob. Ya ata tanyoe pat? Wai bèe. Meunyoe trok bak ayat nyan neubeuet, beungèh neukureueng kaya. Han. Tamong ju, tamong ju, tamong ju. Jangan peue tamong, tamong ju. Watèe maté, nyoe nyang keu sakét dan teupeu. Nyoe mak na meuh, ayah na péng, hana jak umrah. Keubah péng. Yo, takot enteuk ah, udah peupayoh. Oh, dapa beh, budi cok meuh mè mata kamu peugah. Ikut le dah lah, umrah. Berangkat umrah. Nyoe trok keubah meupa meuninggai. Sikrek-krek isuet lé keuluwarga. Icok meuh, icok dalam jaroe, icok dalam takue, iweuek. Imé bak toko meuh, ipeubloe meurumpok péng 200 juta. Ibagi nam. Nah, nyan bak meuh, gohlom pat laén. Moto, ipeubloe moto. Ibeudôh adék-adék kakak nyan, ijak nibak travel, ipasoe nan beurangkat umrah. Irot lam kubu, peusawat gop-gop, ai po ngon péng lôn. Ngon péng lôn ipo. Itanyoe lam kubu. Ha, tinggi-tinggilah mereka itu. Maka na umpu. Ka neujak aju keudeh. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat, kheun Nabi. Manfaat hana tinggai. Nyan tutoe Nabi nyan. Nabi siddiq amanah tabligh fatanah. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Mudah-mudahan beurangkat. Amin. Beurangkat mak ayah, umu mantong muda. Bèk singoh teuka gèt tuha barô pasoe nan. Ék-ék peusawat, ék tungkat ngon ureueng. Dong bak pintoe peusawat kacau ku. Ikheun lé pramugari, "Ibu nomor berapa?" Hana ududum. Hana gèt deuh lé. "Ibu nomor 70 ya?" "Ya." "Ini, Bu, nih, ini kursinya, samping jendela ya." "Enggak." "Ibu pasang sabuk ya?" "Hana ududum." Pasang lé pramugari. Lé pasangnya, "Ibu, kopernya mana?" "Empat." "Ini di atas kepala ya, Bu, ya. Nanti ambil ya. Kalau nggak bisa ambil, panggil kami ya." "Enggak." "Duduk ya, Bu, sebentar ya. Kami siap-siap ya, jam penerbangan ya." "Enggak." "Na balsem." "Pane balsem, Haji?" Lakèe balsem. Nyang keujeuet meunyoe lam pesawat, bèk GPU, hana payah tanyong teumpadum di dalam pesawat. Beurangkat ma, beurangkat ayah. Hana yum péng droeneuh 32 juta, hana yum. Mangon soe kujak ngon lôn jeuet sijak. Cok leumoi lôn bak panitia, telepon lôn. Teungku pajan tajak umrah, beurangkat jan jeuet. 10 droe jak lôn, leupah lôn sidroe. Teuma meunyoe tajak umrah, Teungku, hanjeuet lôn singoh beurangkat, malam nyoe lôn peurunoe. Ilôn pulo ureueng tuha-tuha, jahanam brat peurunoe. Cit kuteupue tan jeuet lé. Hai tajok buku aku meunoe. Igok keudeh, ijak nyang keudeh. Makanya meunyoe ureueng tuha lôn tuntun laju. Ingat ju meunyoe ureueng inong, ku ingat ju keu mak lôn likot. Mantong mé ureueng inong meurot nyan ju. Igok ka peuet keu keulileng, dia mantong ikan. Hana peue, maken trép tajak, maken le pahala jih. Lagèe ayah jak Jumat. Meunyoe jak Jumat, rumoh ninan, neujak rak deh, neujak. Watèe neuwoe bèk lé rak deh, rak noe neuwoe. Iji watèe woe Jumat, hanjeuet woe rak jalan jak, nyak le pahala. Meunan jih, meunan cit tajak umrah. Maken meulét tajak, maken le pahala. Mampu lôn kheun nunggu teuma hana baca jih rukon umrah, rukon jak-jak. Nyoe seumayang na rukon baca limong boh, takbir, Fatihah, tasyahud, seulaweuet lam tasyahud, saleuem. Meunyoe rukon umrah hana rukon baca. Rukon jak-jak. Ho lôn kujak lôn keunan jak droeneuh. Nyoe lôn kutamong lôn hotel, bèk tamong hotel lôn. Cuman, ka tajak-jak binéh Ka'bah, mungken tahanjeuet tazikir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hanjeuet nyan. Sijeuet. Cuman di antara rukun Yamani dan Hijr Aswad, inan na malaikat geuduek. Inan meutamon malaikat inan. Jadi, teuntang nyan baca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Malaikat nyang meungumpul bak binéh Ka'bah, amin. Geuamin doa tanyoe. Lagèe jak bak sa'i di antara Safa dan Marwah, keunan lampu ijo 60 meter. Ayub nyan doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ék plueng pi plueng, ha ék plueng jak. Beurangkaban jeuet. Teuma meunyoe ka tuha, tanyoe trép trok. Tajak lé tam sadeue lé sampéng. Ikan padum doa kah, baru sitingoh. Hana meujan trok. Ai, nyang muda-muda gagah. Ah, maka beurangkat. Mudah, enak mangat jak umrah. Lagak Paris tidak, lagak Taiwan tidak, lagak Hong Kong tidak. Tapi meunyoe ka leupah Mekah, Haramain, nanggroe dua boh nanggroe hareuem nyang han jeuet itamong Dajjal. Dajjal geupeuhareuem tamong. Masa tanyoe nyang jeuet tamong hana tem tamong? Mulia that jak Mekah. Tateumé kalon Ka'bah, ibadah mata lima, ibadat mata. Pertama kalon Ka'bah, kedua kalon ie Zam-Zam, keulhèe kalon wajah mak ngon ayah, keupeuet kalon Quran, keulimong kalon wajah ulama. Wiek jaroe lom, nyang ingat. Pertama kalon Ka'bah. Kalon-kalon kan? Ka bak kalender. Keupeue bak kalender? Nyang asli, keupeue bak kalender? Nyang asli. Tapi lôn yakin, meunyoe wajah-wajah mak ngon wajah ayah meunyoe deuh neukalon Ka'bah, meubram rot mata. Sabab hantom taeu barakon. Luluh ju, "Ya Allah, ya Rabb," langsung ju tanyoe. Leumoh taju, karena teumpat geukeulileng lé para rasul dan nabi-nabi Allah. Ah, makanya ibadat mata limong. Pertama kalon Ka'bah, kedua kalon air Zam-Zam, keulhèe kalon Al-Qur'an, keupeuet kalon wajah ureueng syik, keulimong kalon wajah alim ulama. Maka jih nyang hana lé mak, nyang hana lé ayah ka gadôh ibadat mata saboh. Hana lé. Mak hana lé, ayah hana lé, hana pat takalon lé. Berarti ibadat mata gadôh saboh. Tinggai peuet, kalon Ka'bah, nyan pih gohlom meujak. Tinggai lhèe, kalon Zam-Zam, nyan pih gohlom meu. Tinggai dua, kalon Quran, nyan pih jareueng sabab gohlom TikTok. Cok lé tu, ki, ki, ki. Hana mupeue ngon tanyoe. Ilôn nyang yo bak TikTok na padum boh nyang yo ilôn. Di saat lewat ayat, lewat hadis, roh tapeuék. Karena na sidroe ulama geuseumeubeuet. Teungoh geuseumeubeuet, kala lam nibajèe, kala jengking nyan, nyang itam nyang cok ngon punggong nyan. Jadi jikab tu, watèe jikab murid ikheun, "Ya Imam, ya Syekh, kala jengking di dalam bajumu, kala jengking di dalam bajumu, wahai Imam." Hana peureumeun. Geubaca ju hadis nyan. Geubaca, nyoe ka ikab. Hana peureumeun geubaca ju hadis. Abéh geubaca hadis baru ipinah. Ban ipinah ka likab. Geukheun sikrek, "Wahai Imam, pakon bunoe han peugah bak kamoe meunyo kamoe cok kala bèk jikab droeneuh?" Geujaweueb lé gurèe nyan, "Wahai murid-murid lôn, meunyoe lôn peugah kala dikab lôn, lôn teungoh lôn baca hadis, putôh bahasa hadis, lôn hana adab deungon Rasulullah, lôn hana adab deungon Rasulullah, maka bah dikab badan lôn lé kala, nyang namun lôn bèk putôh bahasa hadis teungoh lôn baca." Nyan ban adab deungon Nabi. Tanyoe teungoh tatulak TikTok, lewat ureueng baca hadis, muplak tacukéh. Lewat ayat peuék, lewat hadis peuék, lewat ulama baca hadis peuék. Bak meurumpok ureueng ipok keubu, nyang kinan. Nyang kinan deudang. Coba bayangkan, dubna kesalahan ka tapeubuet. Makanya makin siuroe makin peurubah dalam kehidupan. Bèk percuma maulid, tapi ambillah hikmah dalam maulid. Setiap lewat hadis, tahankan. Simak watèe gob baca hadis, simak. Watèe gob baca ayat, simak. Sama lagèe mak-mak kalon TV seupôt poh 6. Teungoh pilong, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak RCTI. Tigon bak Indosiar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pinah bak TV 7. Allahu Akbar. Hôi pinah hata mandum geubeuleuen TV gak weh. Meunan ma. Pakon bunoe bak pilong neuduek meujeuem-jeuem, pakon azan 5 minét hanjeuet neudeungoe kalimat thaibah nyang dibaca itamong punyueng singoh di akhir hayat, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang rumpok baca kalimah thaibah di saat sakratul maut tamong syeuruga. Hanjeuet tabaca lé, kareuna watèe gob baca tapinah-pinah. Al-luzumu kutubi'at, teuh nyang lazim diikot. Seuring that neupinah kalimah-kalimah thaibah, watèe keuneuk maté hewoe lé. Jadi hati-hati main TikTok. Tidak ulôn larang, tapi jaga-jagalah, sepandai-pandai tanyoe lah. Ya, meunan. Alian kalon wajah ulama, jak beuet. Kalon Quran. Quran walaupun hana beuet, tok dum pahala. Mak hanjeuet beuet, ayah hanjeuet beuet, cok Quran lom. Keu lakoe lom-lom beuet dan. Lôn dah hana kubeuet, na meukulak, ya meulok kan. Nyan hana pahala beuet, tapi pahala kalon. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Uroe kiamat babah teukunci nyang meututoe jaroe ngon gaki. Ho kamé mata lôn bi lôn kalon Quran, ho kamé jaroe lôn bi lôn mat Quran, ho kamé gaki lôn bi lôn jak u masjid lôn ibadah, ho kamé lidah lôn bi lôn baca zikir, mandum dijaweueb keudroe. Ho kamé gaki lôn bi lôn ék odong-odong. Ihom meujaweueb nyan. Ho kamé lidah lôn bi lôn mupat. Ho kamé punyueng lôn bi lôn peudeungoe upat. Jaweueb tinggai. Hana ba peugah apa. Ubena nikmat ka geujok geutanyoe mandum. Latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Ubena nikmat geusoal balek. Maka jih hati-hati. Nah, maka jih lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal, deungon lahé Nabi geumé rukon iman nam, rukon Islam limong, rukon ihsan saboh, 12. Nyan rahasia daripada 12 Rabiul Awal. Watée lahé Nabi, waktu fajar, hilang jahiliyah, bertemu Islamiyah. Watée lahé Nabi na peuet droe ureueng inong. Aminah, Asifah, Suwaibah, Halimatus Sa'di. Tanyoe barô meurumpok syarat maulud ikhlas. Keudua, bék na buet maksiet. Keulhée, bék na dana-dana péng hareuem. Teungku, meuteukeucok péng bank kumaulud kiban. Bank itu nama, haleue hareuem bak transaksi. Maka jih inoe bank-bank di Aceh ka disyariatkan. Maka jih ka na ceulah untuk tanyoe keu jalan untuk gét. Meunyoe bank konvensional mungkin tina membantu tanyoe, membantu maksiet gob. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Bék gata tulông-meutulông bak buet maksiet dan permusuhan. Maka meunyoe takeureuja bak bank konvensional, berarti meunyoe inan na beujeunéh hareuem meurôh tanyoe, tanyoe keunong. Maka jih mita cara teubiet berarti. Ho, anda kerja, kerja, pun dak tarik buka meh lé orang. Teungoh tarik, "Pak Beng, tarik buka." Halal, halal. Mambak Beng, hana cara lé. Tapi inoe ka disyariatkan. Maka jih watée ka syariat, beujalankan syariat. Mana je? Lagée moto. Bék kredit, mutang aju. Mutang. Utang harga keseluruhan, walaupun tabayeue cicil. Akad utang lé. Lôn peubloe moto keu droeneuh mi dengan harga 200 juta. Ka lôn teurimong, neubayeue sibuleuen 3 juta. Geunap 200, lôn jok BPKB. Selesai. Nyoe jok DP limong, tôp hana meuduek. Tôp sibuleuen 3 juta, dua thon. Hom, pokok jih tôp dua thon. Nyang kredit. Mungkin jih numpuk kredit rumoh, kredit moto, kredit Honda, kredit. Mungkin jih moto tetek lesang kan kredit. Kredit gitu. Kredit, mutang lé, akad seluruh. Makanya nyang peubloe rumoh, nyang peubloe rumoh neuputang keu nasabah. Bék neupeukredit harga seluruh walaupun geubayeue cicil. Makanya enteuk mak na pengajian, ayah na pengajian, mak tanyong enteuk lam pengajian. Ha, kiban cara enteuk. Al-hukmu manutun bil ismi, hukum berputar kepada nama. Laén nan laén hukum. Maaf, maaf, maaf. Nyoe ie botol. Sah buang air kecil? Sah kan? Sah. Buang air kecil sah. Lôn cok ie botol nyoe, lôn buka. Nyoe beulangong. Kanat. Lôn boh. Cok ie nyoe lôn boh keunoe mandum lam beulangong. Lôn boh sira, lôn boh campli, lôn boh bawang, lôn boh aweuek, lôn boh boh limeng. Nyoe peue ie keunoe? Peue ie botol, peue ie nyoe? Kuah. Ya kan? Watée nan ie botol, mantong jeuet buang air kecil. Watée ka nan kuah, nan jan arang kuah, ya aju. Laén nan, padahai kan ie nyoe cit bunoe. Ha, karena lain nama. Al-hukmu manutun bil ismi. Hukum berputar kepada nama. Jadi, nyang peureulée peugah, belajarlah supaya tanyoe nyan jiôh daripada celah-celah hareuem. Tanyoe di kota, di mana titiknya haram? Meunyoe tanyoe meugampông, kan na tajak u blang. Jak u blang mé cangkôi cap buyang, keu jih jikak bateueng gok beda. Nyoe tanyoe di kota kadang meu'ah, meu'ah siribée meu'ah. Kadang teuk ceue tanoh gob. Sijeungkai ceue tanoh gob tapiseuk ngon sijeungkai nyan geuikat lam kubu neuh, bak takue teuikat. Maka jih meunyoe peugöt-peugöt rumoh, hôi kiri kanan, "Izin mi, izin bapak, lôn peugöt rumoh." Kadang na teuk na roh ata droeneuh meubacut. Gét-gét padang nyoe hana peue lôn izinkan. Elok, sama-sama ju. Tanyoe udép bertetangga bèk marah-marah. Bah ilée, meuseu neupeubuet-buet nyang hana roh gob ék até. An, ureueng kaya peureulée keu ureueng gasien, ureueng gasien peureulée keu ureueng kaya. Meunyoe ureueng kaya geupeugöt rumoh watée bocor soe gak hôi? Ureueng gasien. Assalamualaikum, Pak Wan. Oh, kiban? Nyan jak rumoh dah, bila ujeuen tiga na kabeh teumong ié rak kama nyan sang, balotan kabeh peucah. Ureueng gasien geuék watée. Geuék rak tampông geuék ureueng gasien. Abang nyan tampang ngon leulah. Tapi cit meunyoe ureueng kaya ék, sigoe ngon reunyeun geutreun. Sabab tanyoe kon droe teukeunal, makajih tanyoe peureulée keu gob. Tanyoe uroe nyoe berhasil karena na gob likot. Nyoe hana gob likot, hana mungken berhasil tanyoe. Makajih ingat keu gob. Meugah gulée pliek sampai trok u Thailand, sampai trok Norwegia, meugah gulée pliek karena na laén di dalam, kon pliek tok. Na boh panah, na ôn mulieng, na kacang, na boh mulieng. Nyoe kan? Na u dalam, na sira. Aci meunyoe teubiet saboh meutai teubiet. Kheun sira lôn, lôn teubiet daripada komunitas gulée pliek. Ha, ci pajoh gulée pliek punyueng lom. Apa kan? Na meugah lom. Hana, maka jih tanyoe butuh keu gob. Hanjeuet taudép sidroe teuh. Maka jih leubeh-leubeh bertetangga. Maka Nabi pun dah ajarkan, apabila engkau masak kuah, masaklah yang lebih kasih tetangga. Kasih tetangga. Yang lebih dekat ngon tanyoe kasih lé. Jok lé leubeh. Tidak pandang kaya miskin, kasih tetangga. Itu nyang kon. Hanjeuet tanggai. Meunyoe taduek binéh rumoh ureueng kaya seunang, ureueng kaya peugöt pageue lhèe mètè. Tanyoe gasien kapré pageue siblah. Tinggai meurumpok sagai, Pak Awan neubi lôn boh gaseue ju deh pun. Tapeudak ju kapré kama siblah nyan. Ureueng kaya bloe boh drien hana itamong aneuk, ék bèe ka itamong lam rumoh droe. Ka jeuet nyan. Makanya tanyoe hana peureulèe pangkat jabatan tinggi, tidak. Rezeki ka lheueh geujamin lé Allah. Inoe na ureueng gaji han, keureuja tan, pangkat tan, bu siuroe peue gob. Na boh na? Na, ban beungoh kajak bak rumoh gob, ya peucicak aneuk ka bu sigoe. Cok uroe kajak nujoh ka bu lom. Malam kajak bak rumoh peujuk buet ka bu lom. Watèe woe peueungkot lom. Pangkat han sapeue tan, bu peuet goe. Nyang na pangkat siuroe sigoe pajoh bu. Han rupa pajoh sibok ngon pangkat. Nyoe mak, makanya nyoe keuh nyang ka geubi lé Allah meunoe ju. Nyan bèk ragu-ragu. Berarti syarat peugöt maulid bèk na péng hareuem. Nyang keupeuet, syarat peugöt maulid bèk melalaikan kewajiban. Bèk gara-gara maulid tinggai seumbah, ka musibah. Na seumayang kan? Nah, alhamdulillah. Rukun seumayang padum boh? Lhèe blah. Pertama, wujud. Hah? Oh, niat. Sengaja lôn tanyong. Pertama ni, niat. Na droeneuh hafai? Nah. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah, pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi, duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tahiyat awai Tuhan neubri kendaraan jroh that. Tahiyat akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Ha, lhèe blah boh. Nyan mak baca, ka ayôn sinyak. Sinyak teungeut, mak jeuet rukon seumayang. Ha, ka habéh teungeut mandum, ka iwoe sinyak rayeuk saboh teuk. Nah, keu lé-lé lom uroe teuh. Nyan, rukon seumayang lhèe blah. I'lam, ketahui olehmu, bahwasanya Allah menjadikan manusia ini daripada nama Muhammad. Bentuk manusia bak nama Muhammad. Bentuk salat pada nama Ahmad. Nama Nabi padum boh mandum? Nama Nabi, asma Nabi padum boh? 201. Nama Allah padum? Asma Allah padum? 99, ya, keu lé ya. Keu, Huwa Rahmanu Jalla Jalaluhu, Rahimu Jalla Jalaluhu. Em dalai. Nama Allah 3000. Kan kureueng, kureueng tu. Cit tabileung, nyoe 3000. 1000 nyang na teupeue para nabi-nabi. 1000 teuk nyang na teupeue para malaikat. Padum ka na? 2000. 300 lam Taurat. 4003. 300 dalam Zabur. 4006. 300 dalam Injil. 2009. 99 lam Quran. 2999. Tamah saboh teuk dalam suhuf Nabiullah Ibrahim. Geunab 3000. 3000 nama Allah geupeutamong dalam kalimat bismillah. Keunan itamong mak 3000. Karena inan na lhèe boh nama Allah. Allah, Rahman, Rahim. Allah nama zat, Rahman nama sifat, Rahim nama sifat. Sigoe tabaca bismillah, pahala 3000 nama Allah. Na le pahala mana? Sigoe baca Bismillahirrahmanirrahim, 3000 nama Allah tamong. Dua. Lôn tuléh bismillah. Bismillah, padum boh ruhueng? Bismi, ruhueng mim saboh. Allahi, ruhueng ha saboh. Rahman, ruhueng mim saboh. Rahim, ruhueng mim saboh. Bak bismillah na peuet boh lubang. Soe nyang seuring baca bismillah di donya, uroe kiamat geubi peuet boh krueng. Geubi ié peuet boh krueng. Krueng madu, krueng susu, krueng arak, krueng ie tabeue. Nyang krueng nyan meusambong di bawah syurga Jannatul Adni. Padum ka na keulebihan bismillah? Dua. Ketiga, keulebihan bismillah ketiga. Soe nyang baca bismillah di donya sabe-sabe, óh watèe maté jeuet keu peunawa binatang berbisa lam kubu. Lam kubu na uleue, lam kubu na limpeuen, lam kubu na ulat, lam kubu na kala, keu peunawa binatang berbisa bismillah. Karena kan, nyoe banyak keulebihan jih, cuma nyan antara laén. Padum-padum boh. Alheuh nyan, nama Nabi 201, nama Allah 3000. 201 nama Nabi, dua nyang lôn cok. Muhammad bentuk manusia, Ahmad bentuk salat. Ci neueu Muhammad nyoe hi ureueng. Mim ulèe, ha jaroe, mim badan, dai kaki. Uroe kiamat, kafé-kafé geutiek lam nuraka, han geutiek ateueh hi ureueng. Kafé geupeurupa bui, barô geutiek lam nuraka. Pakon han geutiek hi ureueng? Karena ureueng nyoe Allah peujeuet bak nama Muhammad, Allah neupeumulia nama kekasih. Ya, Ahmad bentuk salat, aleh dong, ha rukuk, mim sujud, dai duek. Nyoe mak? Na gabuk neuwoe? Duek na kan? Beuôt teuk. Ron duek aju lôn dong. Hana peue-peue. Ka biasa lôn dong lôn. Ka biasa. Idong ka biasa duek. Gaji idong asai kadang lakèe lé kursi. Hana bi kursi pakai lé. Sebab biasa duek. Bukai lé. Nama Muhammad bentuk manusia. Nama Muhammad, nama Ahmad bentuk, aleh dong, ha rukuk, mim sujud, dai duek. Rumoh nyang na meupajang kaligrafi nama Muhammad, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Maka jih dalam rumoh banyak-banyak beuna kali. Cuma meunyoe mazhab Maliki, gobnyan hana pakai kaligrafi. Tapi meunyoe mazhab Syafi'i, boleh. Karena tanyoe Syafi'i hana mampu pakai kaligrafi. Makanya tena ureueng meukat, "Bu, ini, Bu, nama Nabi berapa satu?" "250, Bu." "20 nggak bisa?" Watèe 50, 20 lagi. "Ya Allah, Bu, ini nama Nabi, Bu. Kok sadis banget minta kurang, Bu?" "Kamu aja 20, kami aja kabar lain." Nama Nabi. Nyan meunyoe geubloe bros dikit deh, watèe 50, meusiribèe lakèe kureueng. Inoe sineuk, inoe sineuk. Kampik-pik ka lagèe takue manok kalkôm. Seubeutôi jih ureueng inong boleh, meungui beutari-tari boleh. Ha. Ulôn-ulôn kadang dara barô kai taleuek lé linto. Tam lakèe bèk, geujeuet linto bèk, bèk ôk leuek, bèk ôk leuek, meurapati tam sigoe. Ka teuntèe lagoe, wai cah-cah peurumoh taleuek sa ka. Ka hana peue. Nyang ka taleuek sa, padum tinggai? Dua. Walaupun rujuk tetap dua tinggai. Nyan di taleuek sa ma, tam lakèe bèk, cuma nyoe keujih mantong. Lé taleuek sa nyan manoe-manoe beugleh, ôk-ôk neubonding. Hai cara bonding jih neugeusok. Nyan hana abéh péng. Lé tageusok dua uroe keureuteng lagèe Indomie maté kompor, oh. Alèh neupakèk beudak, neupakèk lipstik, neupakèk cilak, neubloe kép warna pink. Oh, neutarek ukeue bacut, neubloe bajèe daster nyang agak-agak meusupék sapai. Nyan boh beutéh neululur. Neuduek ikeue TV, woe lakoe. Tari goe mantong. Nyang tari dah. Mandroe keunoe numpu awak kheun meunoe. Kheun lakoe, gata ka lôn puwoe lam nikah lôn lom. Nyan bahasa rujuk nyan. Gata ka lôn puwoe lam nikah lôn lom. Nyan ka puwoe lom até. Peujeuet keu item puwoe, ka na ieu jari dah. Nyoe lheueh taleuek, brekele habéh. Até duek lam sagoe, bungkôh ija kuto hana taturi ngon ureueng duek. Watèe ibeudôh, "Ya Allah, peurumoh gob." Meunan jih ôk-ôk gata malam punyueng. Kheun lakoe, bunoe ka lheueh kukheun sa, nyoe ka kutamah dua teuk. Kabeh berarti ka baén beuneuh lom kabeh ka lhèe na woe lé. Makanya ureueng inong peureulèe beutari-tari keu suami. Tapi lôn yakin droeneuh meungon mandum keu gob. Keu lakoe, keu lakoe pat jok. Di rumoh meunan. Bèe GPU lam kama. Nyoe geujak khauri, bèe minyeuk wangi. Nyang ramlan boh lom. Malaikat suboh. Lam kama, bèe minyeuk simplah. Mai jok, jeuet, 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 mana peugah, man? Trép-trép maté keudroe lam kama nama. Makanya bèk meunan. Peumulia, capek kamoe akan mita péng. Banting tuleueng mita péng, masa droeneuh meungui bak gob. Tapi nyoe pakaian ureueng inong ubah bacut. Kamoe bacut wajéb ubah. Karena ureueng inong nyang komandai ureueng inong tamong syeuruga Fatimatiz Zahra. Nyang komandai pada laki-laki nyang muda-muda Saidina Hasan dan Husein. Nyang komandai ureueng mukmin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mak ubah pakaian beulonggar-longgar mak pakai. Adik-adik nyang gadis-gadis nyang jak fakultas ubah pakaian. Tanyoe na meuninggai, hana mungken inoe di Banda Aceh tapi dawét-wét hana mungken. Pasti nyang liang lahat nyan tatamong, nyang ija kafan nyan tabalot, teuma tidak tahu kapan. Karena keusom lhèe, teumpat maté, seubab watèe, watèe maté han geupeugah. Seubab, teumpat, watèe nyan han geupeugah. Soe geupeugah ngon soe? Geupeugah, nyoe geupeugah malam nyoe ka peucat. Begitu malaikat, kah meuninggai lusa, kah meuninggai 10 uroe teuk, kah meuninggai 2 buleuen teuk, kah meuninggai teuk poh 3 malam. Nyang meuninggai poh 3 jika bunoe ka teuheu. Geuduek itu pakon tahu. Kacang ék. Martabak ék. Mampu je meunan. Poh 3 meuninggai. Soe geusom ngon geupeugah? Ngon geusom. Jangankan maté, musibah mantong geusom. Na geupeugah musibah? Ha, musibah. Maka jih bèk lé bangga. Tanyoe na maté. Tanyoe na meuninggai. Maka jih pakaian ubah, ubah pakaian. Sigohlom tabalot droe ngon ija putéh ubah. Mau kupu teuma tapeudeuh-peudeuh bak gob. Neujak khauri. Neuseupet-seupet, neuteubiet bak jalan keunong silu. Entah watée tawét, entah ka maté teulé. Tapi ingat, Fatimatiz Zahra singoh ka geuhôi rombongan ureueng inong. Rombongan ureueng inong geuhôi singoh, ureueng inong nyang longgar-longgar bajée. Pakai bajée nyang muslimah, bék-bék that meusolek-solek. Nyoe jak bak pesta, jak aju, nyoe ka boh bulée mata. Kon meudara barô nyang boh bulée mata, ureueng jak dara barô ka boh noe sineuk, noe sineuk. Agak bak TV, bak TV na pakai lé Syahrini pakai. Awak nyoe ék moto Alphard ék. Ék moto dari Jawa Timur, Jawa Barat ya. Itu moto bulée mata gesot nan areuet. Alphard ék. Tapi minta dara barô. Dari inoe dan dara barô ke di Usama Hani. Pakai bulée mata. Moto pane Alphard, moto dah likot. Tu baru nampak gauri kita yang bangun tu, bulée mata loh sini. Kai po lam lam. Irong buet nyang keu buet na buet. Nyang hana-hana igom na buet. Nyoe ukée ka cék-cék, meuteu'oh lé meudeh kota ka cék ukée. Nyoe nak cék-cék habéh péng mantong. Meunyoe hawa itam, woe inoe buka pintoe culok di ensel. Cito pintoe malimong nu itam. Nah, hana meujan gadoh. Inoe ôk ka cék-cék ôk, ya Allah, ureueng inong ka geucék ôk, ka pirang-pirang, anda eu sigaga ka lagée ureueng jak geulandeue. Ujeut irong, pane eu tanya dumai. Bék lé ubah keudeh, donya karab kiamat, ha? Insya Allah lé nyoe beurubah. Pingat barangkasoe jeuet pingat, leubeh ingat taingat keu droe teuh. Tanyoe na meuninggai, tanyoe na maté. Bék singoh mu Fatimah han geuturi tanyoe uroe kiamat. Jadi keu ya Fatimah neucok lôn, hana lôn turi gata lôn, hana lôn turi gata lôn. Awak neujak kan? Moh-moh di padang mahsyar kan? Makanya ubah pakaian. Boh ka lheueh mak, bismillah bunoe. Jadi, salat, ya, nama Nabi Ahmad jeuet keu beuntuk salat. Rukun seumayang lhée blah. Pertama, niet. Innamal a'malu binni, dong seumayang. Sigohlom seumayang na udhu. Rukun udhu padub? Nam. Rukun udhu nam. Dua thô peuet basah, nyang hana muphom jak meulasah. Nyoe. Nyang thô lam hadis, nyang basah lam ayat. "Iza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila hendak kamu berdiri salat, maka basuhlah wajahmu. Basuh tangan hingga sikumu, dan sapulah kepalamu, dan basuhlah dua kakimu hingga mata. Ha, teuh mata, teuh kaki. Nyoe mata, nyoe kaki. Jadi, nyoe darah kaki, nyoe pun. Sapu dua mata kaki. Jadi, peuet lam ayat, dua lam hadis, niet dan tertib. Berarti rukun wudhu enam. Teuma teungku rhah punyueng sunat, rhah babah sunat, rhah lhèe-lhèe gah sunat. Nyang wajéb cuma enam, rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki, niet dan tertib, cuma enam tok. Watèe wudhu niet, sahaja lôn wudhu. Lôn teungku sahaja lôn rafa hadah wudhu anggota seumayang lôn, peulai tulông ngon Allah. Boleh, boleh, boleh. Cuma teulampo panyang kok trép. Bulèe keunong ka bilang ulah dulu. Ya, nyang paneuk boleh, sahaja lôn wudhu lillah. Cuma mak-mak nyang sering pakai bedak, rhah bedak ilèe, bèk enteuk neuratakan ie bedak. Ha, roh neuratakan ie bedak. Jadi bedak nyan pinah bedak. Jadi ureueng inong nyang suka-suka pakai alas-alas bedak nyan, ho nyang jak mé nyaring rhah pingan biôh. Anda cok nyaring rhah pingan, muak budak. Ikeu deungon peue nyan teungoh kuat shadow. Mana nyoe nyang ie bedak, ha? Ie bedak. Nyoe kan? Nyan teuk bisa saja, teuk kan beurubah ie deungon ie bedak. Meunan. Jadi udhu. Seuleusai rhah muka, rhah jaroe. Rhah jaroe ngon singkencin, puta-puta kadang agak sarat, ukèe, maka jih ukèe koh bèk panyang. Kheun Nabi, "Ya Abi Dzar, kurut kukumu, kurut kukumu, karena pada kuku ada setan." Makanya Nabi nyang bi panyang ukèe na setan. Maka jih ureueng jameun kan gak lé kheun. That ukèe lagèe burông. Hai langsong ureueng jameun, langsong aju. Maka jih meunyoe haba mak-mak jameun, ayah-ayah teuh cit ayat ladôm kheun. Pajoh beulukat neuk, sigohlom jak sikula. Sakét pruet lôn, mak. Pajoh ju niet keu ubat, pajoh ju niet keu ubat. Nyan bahasa mak nyan ayat nyan. Kheun Allah, lôn Allah, kiban lôn idan lé hamba lôn meunan lôn bi. Nyoe idan ubat, ubat lôn bi. Nyoe idan peunyakét, peunyakét lôn bi. Maka kheun mak niet keu ubat. Tiada pajoh bibie na sakét pruet. Tapi nyang beutôi, neudan nyan beucocok dan mukallaf ngon nafsul amri. Bèk enteuk ipeuduek Baygon nak niet keu ubat seungab. Nyan kan kon buet. Nyang cocok zan mukallaf ngon nafsul amri beucocok. Ah, mana? Makanya, uduk, selesai uduk, Allahu Akbar. Seuleuh uduk na baca doa. Na doa uduk kan? Kiban doa jih, Allahumma laka sum. Kupu doa ka puasa. Nyoe kheun ureueng jameun doa batèe geupeugah. Geukheun doa batèe sabab lheueh seumayang geudong di batèe. Geukheun doa batèe. Soe nyang baca doa nyan, Allah buka pintoe syeuruga. Tapi nyang leubeh lagak lom, mak ayah baca inna anzalna bak ujong. Abéh neubaca doa uduk, neusambong inna anzalna. Soe nyang sambong inna anzalna sampai abéh, nyan ié uduk mandum geupeujeuet keu malaikat, malaikat nyan geulakèe amphon keu po uduk. Tapi keulebihan inna anzalna. Meunungku maksud tara kujak baca jeuet, jeuet ju daripada hantem. Inna anzalna, trok lam salah bloe abéh. Jeuet cit, mam nyoe leudang leubeh meulihat. Abéh uduk lheueh doa tamong sajadah, salat. Tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam padum geuhôi? Limong. Hayya 'alas shalah. Sa. Hayya 'alas shalah. Dua. Hayya 'alal falah. Lhèe. Hayya 'alal falah. Peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet. Limong kali peuet? 20 geuh. Meugerak han langkah, meumeubeuet han punggong. Pak Sekdes teugôi, "Pengumuman BLT ka iteubiet." Miet gohlom maté peunoh kantô keuchik. Pakon bagah trok? Karena na fulus. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Makanya ci salat. Maka jih ureueng adzan beulagak su nyang ijak gob. Ureueng adzan piyo-yo ureueng. Hayya 'alas shalah. Haloh ujong tu. Nyang habéh adzan pancéng seulaweuet lah, "Ya Maulana, ya Habibi. Neupreh kamoe bak ulèe titi. Meunyoe han neupreh," ancam Nabi lom. Makanya, nyang adzan-adzan meugreb, kon salah seulaweuet. Meugreb watèe jih singkat, bèk gadôh seulaweuet abéh meugreb. Igoe ka Isya keu nyang mantong, "Ya Rasulullah," igoe ka Isya. Maka ureueng adzan lagak-lagak su. Tapi insya Allah inoe lagak-lagak su. Nyang dong imum piléh lagak-lagak su. Teuma nyang lagak-lagak su dong imum nyang carông-carông tajwid, bèk hana sah gob. Tapi payah mita imum nyang galak jamaah. Sabab meunyoe hana galak jamaah, hanjeuet tadong imum, gadôh sah gob. Karena igoe boleh piké nyoe hana piké seumayang. Allah, keupeue jih dong imum lom. Tapi meunyoe na jamaah 100 nyang hana galak 20, itu nggak apa-apa, langsung imam. Nyoe le ureueng hana galak ngon ureueng galak, nyan atret. Mungkin na sesuatu bak tanyoe nyang hana gèt imam. Mungkin tanyoe na sifat-sifat nyang hana galak ureueng. Jadi tanyoe jeuet keu imum beureundah hati, beutawadhu, sering senyum, tutur sapa. Karena tanyoe ureueng dang ikeue membahayakan tanyoe mè gob. Ada, maka jih watèe dong payah paléng u likot, saf bertepat dan berapat. Tak makmum thôn padub. Kadang makmum na umu ka 60, na 65, na 50, na 70. Itu kari, na ubuk jih ke. Allahu Akbar. Mik dekat tu. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum nyoe seumayang kum tabakah. Kan hanjeuet jeuet panyang, tapi tak keadaan gob. Ar-Rahman. Abéh saleueng geukheun mangat. Awalu wal akhiru, nyoe akhé, nyoe awai, nyoe akhé, beumaté, han kujak lé. That jra ku ngon imum nyan saboh. Kan salah gob, tanyoe na keuadaan. Ci seumayang sidroe, baca ju panyang-panyang. Jeuet, tapi nyoe keuadaan gob. Karena na keujadian masa Nabi, teuh ureueng seumayang, ya woe. Na ureueng jak, "Ya Rasulullah, iji bunoe, watèe gob seumayang, ya woe." Hai keu seumayang. Nabi bijak. Dem pakon? Hom, soe dai imum? Pulan. Geuhôi imum, geuhôi nyang woe. Nabi. Ya imum geuhôi, nyang woe geuhôi Nabi. Pakon tawoe? Tawoe panyang rubah hai dong. Kheun Nabi, bèk woe-woe lé, gata pih kalon keuadaan gob. Ha, kheun Nabi bijak. Ha, bèk woe-woe lé, gata pih kalon keuadaan gob. Ngaji nyoe bèk suka-suka nyoe. Lagèe ureueng baca doa, ubé gapai. Bak Samadiyah lom di ureueng deuk tu. Ya, ya, diam, ya, diam. Jadi, nyang baca doa, kadang-kadang anggok lé. Tabaca doa, ya, nyang meunyeungkot ngon manyét, meunan. Bèk trok kunut-kunut lé lam meunan. Kadang teuk na nyang muphom bacut, nyang peujeuet ka doa nyang ka keunan. Ladôm doa piôh teumuang-muang mawai. Jadi din, ujoh. Nyang gli teumuang-muang. Aduh pun. Itu, mi kaji betadine ngon baca. Makanya hati-hati sembahyang. Nyang dong imum, perhatikan kelebihan jamaah. Nyoe ayah jak jamaah ayah. Lôn kalon masjid peunoh, han le, ureueng luwa mandum. Ayah jak jamaah, maka kamoe inong nunggu, ureueng inong jak. Jak. Kecuali ureueng inong nyang banyak godaan. Teuh neujak suboh teubiet kan, na awak hôi, hai sit, sat sit, wabah. Nyan teumé mo. Sabab le that godaan. Mam nyoe tak tanyoe teubiet umu ka 70. Ka teubiet tajak na aneuk muda, masa bèk ji goda tayu masa bèk. Dek, godai nenek dong. Ikeu lem dah. Jak ke godai, godai. Na peureulèe kuanjat, kuanjat. Godai nenek dong. Igok teuh lewat bèe minyeuk Casablanca. Nyoe teuh lewat bèe bungo sukée. Oh, dawen ni, maka jih seumayang. Meunyoe taseumayang jamaah, imum makmum, na imum makmum. Jadi, sidroe geutueng, imum tok geutueng, makmum saboh tan geutueng. Gara-gara geutueng imum, Allah bi pahala meusaboh meuseujid. Saboh meuseujid geubi, karena dia ikut makmum. Teungku, ata imum hana geutueng, lam kawan jamaah na nyang geutueng sidroe. Ngon wab geutueng tangan nyan, mandum geubi pahala. Teungku, imum tan geutueng, makmum tan geutueng. Allah geutueng jamaah. Nyang itu gét hai. Meunyoe taseumayang jamaah, Iblih agak susah goda. Karena tanyoe meuramé. Nyoe taseumayang sidroe di rumoh, pula mulang. Nyang ka tabeudôh ka teuingat, nyoe pula peuet nyoe. Alah teuingat ku teungku peugah geucok nyang di ka sujud lom. Nyan teungoh sujud, teuingat nyoe ka rukuk, pukul lom ka rukuk lom. Oh, tapuka CCTV. Hana teunoh piléh seumayang. Karena dari sidroe, geutamseulan lam kitab, ureueng salat seorang diri bagaikan binatang kambing masuk dalam hutan, maka cepat diterkam kalau seorang diri. Tapi meunyoe tamong meukawan agak susah. Mana nyang seumayang ramé-ramé, Iblih agak susah goda. Nyoe sidroe teunampu na bis, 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 bis. Hana meujalan. Seumayang jamaah. Karena keuseumayang jamaah ada kelebihan. Seumayang. Allahu Akbar. Nyang teupeutamong lhèe boh kan? Kasa, ta'rat, ta'wo. Ta'yi. Allahu Akbar. Bèk panyang bak bar. Ladôm trép tamong. Allahu Akbar. Nyang kita baca na. Hana panyang bar, panyang bak kalimat Allah jeuet. Allahu Akbar. Teungku tabeuet jaroe, na. Noe jeuet. Noe jeuet. Mandua jeuet. Allahu Akbar. Sah. Allahu Akbar. Sah. Allah, nyan bèk. Sangkeuet lagi pahang gob lah. Allahu Akbar. Peuduek jaroe ateueh jaroe lhèe boh. Saboh, dua, lhèe. Nyang lagak ata teungoh. Ha. Ibu kelingking manis genggam, dua lepas. Ha, ini kan lagak ah. Paih tabari paih, non tabari na, paih na. Ha. Alheuh nyan, meunyoe peuduek ateueh badan, nam boh ateueh badan. Allahu Akbar. Di bawah pusat. Hambali. Allahu Akbar. Ateueh pusat. Maliki. Allahu Akbar. Lepas, hana peuduek sapat. Maliki. Allahu Akbar, ateueh pusat yub dada, Syafi'i. Allahu Akbar, tan jantong, Syafi'i. Allahu Akbar, dada paih, mazhab keenam. Nam boh. Tapi ureueng teungoh saboh ban peugah manam. Allahu Akbar. Kalau keupeue jeuet meunan kah saboh nyoe kah? Beuklam jelas keupeugah teungku. Lôn peugah manam, kadang singoh, kadang singoh. Mudah rezeki beurangkat umrah. Amin. Troh bak Ka'bah Madinah, neuseumayang binéh awak India. India mazhab Hanafi. Allahu Akbar. Hana sah. La yasih, la yasih. Pokoknya hana sah. Aina antum, antum, aina antum? Indonesia. Indonesia, Syafi'i. Syafi'i. Aina India, Hanafi. Tak paham? Pokoknya hana sah. Kai peugah jih Hanafi, meunan pokoknya hana sah. Makanya meunyoe ka tateupeue, hana mungken tapeusalah gob. Lagèe baca tahiyat meumat-mat neujaroe, sah seumayang. Tapi meumat-mat jih setiap bertemu kalimat Allah. At-tahiyatul barakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Setiap bertemu kalimat Allah, dia hukum lipun mana-mana. Meunyoe hawa mat-mat payah meurunoe, kiban huköm mat-mat, bèk ka mat-mat gob mat-mat nyoe. Nyang meunyoe itumé lé aneuk miet ong nyang cék-cék deugom. Sabai pike peue teuma maén ini keu jih. Mat-mat nyan jih na huköm, na huköm. Karena hana sampai bateue seumayang, karena nyoe anggota ubeuet. Meunyoe nyoe han bateue seumayang anggota ubeuet, adak meunan-meunan peugah han bateue. Cuman nyang bateue jih karena meuitikeuet eunteuk hana göt. Pakon mat-mat ngon buka pintoe syeuruga? Nyan rot nan masalah. Pakon mat-mat Tuhan sigoe taho? Peue jih sigoe taho, masa sigoe likot? Maka jih bèk meunan, ka mat-mat, mat-mat laju sabab na mazhab nyang mat-mat. Ha, tapi nyang boleh peugah, seumayang droen peue mazhab ilèe? Peue? Muhammad Idris Asy-Sya Buro. Hai, bayoe PI. Muhammad Idris Asy-Sya. Nyoe ata tanyoe dua boh, saboh meunoe, saboh meunoe. Nyoe barangkali jeuet meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet. Teukeudi na ureueng peuduek di bawah pusat, bèk neupeusalah, sah juga. Cuma pahala sunat hana seulengkap nyan teuk, beda-beda mazhab. Abéh peuduek jaroe langsung doa iftitah. Abéh iftitah huruf Fatihah 156 boh. Na nyang peugah 155, saboh tinggai bateue seumayang. Ngaji Fatihah beugöt baca. Ha, jak nyoe ka jeuet jak peutupat Fatihah bak gurèe-gurèe. Bak gurèe nyang carông tajwid, lôn tajwid hana that paham that. Jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe hana glah keudroe. Ha. Allahu Akbar. Nyoe Fatihah meugeuleueh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Arwah ma baca. Rakaat pertama arwah ma, arwah ayah. Nah, nyang baca Fatihah deungon seumeungeut. Ya, kenapa? Di teuseumayang suboh, di lampu meuseujid maté. Nah, ureueng teungoh itu seumayang, jibeudôh beulikot, beudoh ndak ya woe. Keudeungon keupeue ka woe burông lam meuseujid. Kan burông ureueng baca Fatihah. Nah, teungoh baca Fatihah beureuséh lé, peumék-mék lé dong. Hash! Alhamdulillah. Refleks meukeue alhamdulillah. Ya sampai nggak tahu, ya rahakumullah. Geungon ka itu, geudamah keudroe, yahdikumullah, mandua masalah. Bèk neuseuôt, bah inan pih puih keudroe. Oke, biasa aju. Ha, abéh Fatihah, baca ayat. Abéh ayat nyang le bateue bak rukuk. Bak Fatihah le cit. Watée imum baca Fatihah, tanyoe geuyue iem, geuyue simak. Iem. Ladôm hana buet bak iem, na kacang lé goe tulak-tulak. Iteubiet kacang bak ujong lidah geupluh. Ipo kacang bak punyueng ngon. Ipike ngon peue geusong bak punyueng. Icok bak ié kacang, ipajoh keu jih. Ah, walaupun hana ipajoh keu, hana buet nyan ikeu. Nan geumaru deungon seumayang. Ban buet geumaru. Meunyoe geumaru sineuk han bateue, nyoe ka taubeut. Nyan han bateue. Sineuk. Nyan cit meuri ju na beuet, nyan meunyoe meunoe-meunoe na beuet. Nyan. Lagée awak nyoe nyang seulawah, rak-rak trok tutoe Halimah nyan. Iduek meunyoe keulieng. Nyoe meunoe bateue, 5, 10, 15, 20. Nyoe bak inoe pi gru, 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 gru. Abéh seumayang jipiléh keureupéng di musala. Alah kiban seumayang. Alheuh nyan rukuk, nyang le bateue bak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Nyoe kamoe agam, alim, api-api. Hana meuhafid. Sami'allahu liman hamidah. Tidong. Nyoe rinang teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Nyoe watée sujud, Allahu Akbar. Geuleueng di musala. Ikeu keupeue neuleueng kok khek ban musala. Na sah, ya? Alhamdulillah, berarti ka carông, kan? An sama ni sah sujud teuleukom, tapi ék, dah bedah ék. Kecuali dua boh teuleukom, saboh na peuduek, saboh na sôk. Ha. Alheuh nyan sujud, watée sujud beukeunong anggota tujoh. Padum boh anggota tujoh? Ha, cit ka tujoh ni lapan. Tapi ulama sufi lapan geubileung. Geukira até sapeue. Ha, Allahu Akbar, dua jaroe, dua gaki, dua dot. Ka nam kan? Ulée sapeue. Ha, makanya watée sujud dua jaroe, dua gaki, dua gaki neupeudong, peudong. Hana meucéh meulimong neuk, sabab na nyang paneuk tu'ét. Kana lhèe-lhèe neuk sahoe ka jeuet. Alheuh nyan, watée tasujud dua jaroe, dua gaki, dua dot. Ulée pih beuet-beuet. Ladôm ka lheueh peuduek sigoe, geubeuet lom kana sakét meutheun aneuk batée. Hana beuet-beuet. Bah minan lé. Alheuh nyan duek tasyahud. Meu'ah, beurayeuk meu'ah. Tanyoe nyang geubri seuhat lé Allah, kadang badan teugeumuk, 'oh watée taduek tasyahud, ladôm iboh ujong jaroe lé punggong. Allah, kudeh ijak. Nyoe kan? Nyoe nyang geubri seuhat lé Allah. Jadi, neujaga posisi, bèk sampai, oh, ayo hom tu nyoe. Kiblat, ayo hom, ayo hom tu nyoe, nyoe terus. Jadi, taseujajar, walaupun punggong ka geusé, nyoe taseujajar tu nyoe. Bèk tabi meunurot ulèe du'ot. Adah, adah, keu deungon peubuet tulông. Kudeh tu nyoe. Dan makanya, salat nyang ka tapeubuet siuroe simalam limong boh watèe, nyang peurtama, "Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah." Nyang paleng phôn tapeuriksa uroe kiamat, salat, salat, salat. Maka tamong kubu nyan ilèe. Teuma ayah ka geucok, ka geuseumanoe, peugafan, seumayang, ka geumè ubit kubu. Lheueh peutamong lam liang lahat, geuplè tanoh, geurôn, peuduek bak lawah, peuduek batèe, plè ié, beudôh ureueng geuwoe. Ka abéh geuwoe mandum, ka tinggai dia, ka trok malaikat. Ya janazah, beudôh. Nah, lagèe sot. Man teungku gafan ho, meunyo malum leumbeuh lom teuma. Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Lapan boh. Kada sileubeh. Tapi jawaban jih mandum dalam seumayang. Meunyoe yakin taseumayang, insya Allah leupah. Man rabbuka, Allahu Rabbi, kana lam seumayang meuulang-ulang Allahu Akbar. Wa man nabiyuka, tah Nabi Muhammad Nabi, kana lam seumayang seulalu taseubut Nabi. Bak tasyahud, Allahumma shalli ala sayyidina, tamah sayyidina ngon hana tamah teutap sah seumayang. Meunyoe neutamah Saidina, meutamah adab ngon Nabi. Nyak na beda, teuh Muhammad Nabi, teuh Muhammad jak u blang. Jadi Muhammad Nabi tamah Saidina nyang meuri. Man Nabi na geupeusayét droe geuh na, kheun Nabi, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Lôn panghulée aneuk Adam pada hari kiamat. Nabi pernah geuseubut droe sayyid, maka tanyoe tamah Saidina, meutamah adab deungon Habibina. Geutanyong keu lhée, "Ya janazah, wa ma imamuka?" Teuh imum keuh? Ijaweueb lé manyét, "Qur'anul Karim," kana lam seumayang meuulang-ulang tabaca surat Al-Fatihah. Geutanyong keu peuet, "Ya janazah, wa ma kiblatuka?" Teuh kiblat keuh? Ijaweueb lé manyét, "Ka'batullah," kana limong boh watée seulalu meuarah dada u kiblat. Geutanyong keu limong, "Ya janazah, wa ma dinuka?" Teuh agama keuh? Ijaweueb lé manyét, "Dinul Islam," agama Islam agama lôn. Kana ureuëng seumayang ureuëng peudong agama, ureuëng hana seumayang ureuëng peuruntoh agama. Geutanyong keu nam, "Ya janazah, wa ma tauhiduka?" Teuh tauhid keuh? Mengesakan zat, mengesakan sifat, mengesakan af'al. "Ya janazah, wa ma ma'rifatuka?" Teuh ma'rifah keuh? Membedakan tadi teuh nyang kadim, teuh nyang baharu. Geutanyong keu lapan, "Ya janazah, wa man ikhwanuka?" Teuh saudara keuh? Ijaweueb lé manyét, "Mukminin, mukminat, muslimin, muslimat." Lam seumayang na taseubut mukmin? Bak ujong doa iftitah. Nah kan, bak ujong jih? Ha, maka jih mandum jawaban jih dalam, selesai abéh geutanyong mandum, teudong ureuëng.